Ɲanmiɛn klo e o. Kannzu Ɲanmiɛn Kpli klo e. Wi Ɲanmiɛn klo e o. Nana Ɲanmiɛn klo e. Ɲanmiɛn klo e ngba o. Ɲanmiɛn klo e ngba o. Ɲanmiɛn klo e ngba o. Nana Ɲanmiɛn klo e ngba o. Yalɛfuɛ mun, Ɲanmiɛn Kpli klo be wie o. Abawlɛ mun o, Ɲanmiɛn Kpli klo be wie o. Sikafuɛ mun, Ɲanmiɛn Kpli klo e ngba o. Ati yalɛfuɛ o, Ɲanmiɛn Kpli klo e ngba o. Gloire à Jésus. Oh. Ɲanmiɛn klo e. Ɲanmiɛn klo e. Kannzu Ɲanmiɛn klo e. Ɲanmiɛn Kpli klo e ngba o. Aniaan mun e, Ɲanmiɛn klo e ngba o. Ee, Ɲanmiɛn Kpli klo wɔ wie o. Alalike o, Ɲanmiɛn Kpli klo wɔ wie o. Wawa ba o, Ɲanmiɛn klo wɔ wie o. Atimajuma o, Ɲanmiɛn Kpli klo wɔ wie o. Alaja o, Ɲanmiɛn Kpli klo wɔ wie o. Ati Ayika o, Ɲanmiɛn Kpli klo wɔ wie o. Ee, Ɲanmiɛn klo e ngba o. O, Ɲanmiɛn Kpli klo e ngba o. Oh. Eye ọmọ, yẹn àwọn ṣe ọmọ ìwà yẹn. Eye ọmọ, yẹn àwọn ṣe ọmọ ìwà yẹn. Glolɔ Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Glolɔ Ɲanmiɛn e wa ebi ama e o. Eye ọmọ, yẹn àwọn ṣe ọmọ ìwà yẹn o. Glolɔ Ɲanmiɛn e, yẹn àwọn ṣe ọmọ ìwà yẹn. Nana Ɲanmiɛn e, yẹn àwọn ṣe ọmọ ìwà yẹn. Glolɔ Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Glolɔ Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Yegbɛnɔ tɔlɛ fi wɔ o. Yẹn àwọn ṣe ọmọ ìwà yẹn o. Yàlàjẹ délẹ fi wọ́n o. Glolɔ Ɲanmiɛn Kpli e ọmọ ìwà yẹn o. Nana Ɲanmiɛn e, ọmọ yẹn àwọn ṣe ìwà yẹn. Glolɔ Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Nana Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Ọba ni ayé ń wọ́n sí o. Èyí ọmọ yẹn làwọn ṣe ìwà yẹn o. Ọba sẹsẹ ń wọ́n ni o. Nana Ɲanmiɛn èyí ọmọ yẹn ìwà yẹn o. Ọba tí ayé ó sànú o. Glolɔ Ɲanmiɛn èyí ọmọ yẹn ìwà yẹn. Nana Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Glolɔ Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Elɔ ase ọmọ èyí wáyé o. Nglolɔ Ɲanmiɛn e. Elɔ ase ọmọ èyí wáyé. Nana Ɲanmiɛn e wa ebi ama e o. Nglolɔ Ɲanmiɛn e wa ebi ama e. Enwanu trɛlɛ fi wɔ. Ejuejue la fi wa o. Ee wa mo e la wa se iwa ye. Nana nyamie e a e bi ama e. Ọ̀pẹ ti fa nyamie kpli e wa e bi ama e o. Sema mama mama wo, wali ememe ya o. Sema mama mama wo. Bile sema kawo do mai, wali ememe ya o. Sema mama mama wo, lolo lolo nyame pie. Lolo lolo nyame da. Ote mangwa ngwanu o. Sema imo aye o, wali ememe yo. Asase nyame da. Sema mama mama wo. Sema mama mama wo. Sema imo aye o. Sema mama mama wo. Lolo lolo nyame pie. Lolo lolo nyame da. Sema mama mama wa, wali ememe ya o. Sema mama mama wa. Milie sema mama mama wa, wali ememe ya o. Sema mama mama wa, lolo lolo nyamie da e. Ee, nana nyamie kpli e. Sɛnti alaje o, ɔfi wa nana nyamie o, sɛ mama mama wa o. Sɛ nwuli ba o, ɔnyamie wa ya mimi o, sɛ mama mama wa o. Sɛndili juma o, ɔfi wa nyamie o, sɛ mama mama wa, lɔlɔgbɔlɔ nyamie da ye. Ee, nana nyamie kpli ye. Alléluia. C'est à ma maman yamie, moi et même yo. Yamie vle ngolengle mui. Mai bonda e yamie ae. Quand vous l'avez yo yamie liengle mui Jésus du mainu. Seigneur, anyanga ma e o angle mui ible wa juke e boebo. O ma se yamie vle ke ma e jaoli kaole. Ye ma etie ndenga mo ogwe mu abrenu ni na ekenge wa sani nnan inwa e nyamie de mi na besike wo ye ati mi nyamie ni o yi o fanga inglo na di mi jole mu krama mami e nyamie tie srele bo nsre wo pa osusie mi no abo. Alléluia. Amen. Maya mie ofesusie nukungu enu abongle mi no tie srele Jésus do mai no. E gina yo sukungba no ye eto e kantiki oni Adonai. Efa ye kantiki numéro ableso onikun. Ma etinge ye unsakpa yoleke Jésus souba esi ma se obangle mo anse soba kongwe sange. Osuba Jésus souba osuba kabulenu oba kenge ifamiesa osuba Jésus souba. Ma etie Jésus yanie ibo anunu etemu oseka ewa manu na ese mi fue mu beke. Osuba Jésus Jésus ba o. kabulenu oba kenge ifamiesa Blɛ sɔ nun'n be wa si jrɛiin kɛ. Zezi ba o. Ɔ su ba i kannvunlɛ nun. Kannvunlɛ nun o. Ɔ ba kɛ mɛn i famiɛn sa. Ɔ su ba, Zezi su ba. Kɛ e tu e bo mɛn nga nun'n, naan e nin Miɛn e yia nglo lɔ'n, e nin i e wa tran titi, yɛ e wa kaci kɛ i sa. Ɔ ba e. Kannvunlɛ nun. Kannvunlɛ nun o. Ɔ ba kɛ mɛn i famiɛn sa. Ɔ su ba, Zezi su ba. I wun tɛfuɛ mun amun mɛntɛn i, amun koko amun tɛ mun. Aunnvuɛ silɛ cɛn'n ɔ su wie, maan e si kɛ ɔ su wa ba. Zezi ɔ ba o. Ɔ su ba i kannvunlɛ nun. Kannvunlɛ nun o. Ɔ ba kɛ mɛn i famiɛn sa. Famiɛn sa, Ɔ su ba, Zezi su ba. Jésus i atɔnvlɛ bla'n, ɔ se kɛ Jésus bla ndɛndɛ. Wawɛ bɔ ɔ ti fɔnvɔfuɛ'n, kusu se kɛ bla ndɛndɛ. Bla ndɛndɛ o. Bla ndɛndɛ kannvunlɛ nun. Kannvunlɛ nun o. Bla ndɛndɛ famiɛn be famiɛn. Bla ndɛndɛ yo bla ndɛndɛ. Ɔ su ba, Zezi su ba. Ɔ su ba i kannvunlɛ nun. Kannvunlɛ nun o. Ɔ ba kɛ mɛn i famiɛn sa. Ɔ su ba, Zezi su ba. E jran lɛ e srɛ Ɲanmiɛn. Nglɛmun dɔ nga wie'n su'n, min Ɲanmiɛn, e fa blɛ nga e yaci ɔ sa nun, e fa anja'n e yaci ɔ sa nun. A kannvunlɛ blɛ nga wie'n, kɛ Ɲanmiɛn bɔ b'a tinngɛ like ɔ yi kpa, b'a sie like ɔ yo ye'n, bla na di mmuae e ɲrun e bali kɛ e manman e su e ɔ dunman i dan afin a nin sɔ'n fata. Baba aunnvuɛ sifuɛ Ɲanmiɛn, yo man kannvunlɛ'n ka ɔ kunngba cɛ ɔ liɛ. Like nga mɔ kannvunman ɔn baba mɔ twɛn wun e afiɛn yɛ man ɔ sielɛ'n ɔ bla man ɔ dunman fu man ayɛ yilɛ'n ɔ yo ɔ liɛ man man ɔ dunman'n yi ɔ kwlalɛ'n man ɔ dunman fu Jésus Christ dama yi nun amen. Na e miɛn e bo ndɛ e manman Ɲanmiɛn. Tu ɔ klun na bo ndɛ kpa manman Ɲanmiɛn nga tiɛ ma o anglɛmun yi. Ɲanmiɛn ti minfuɛ Ɲanmiɛn. Ɲanmiɛn b'ɔ kwla e. Ɲanmiɛn b'ɔ leman wunsu. Ma kannvunlɛ e fa e mɛn dan kpa anglɛmun yi. Jésus dunman yi nun. Alléluia. Sene ma Ɲanmiɛn nvle'n ɔ gua ase. Ndɛ cɛn'n ɔ ti ngunmin. Alléluia. Yɛle kɛ ɔ ti e mo mun be cɛn dan. Kɛ Ɲanmiɛn yili be bla'n, junman nga Anannganman b'ɔ fa man be kɛ be di, bɔ yɔle kekle junman, awlo su nianlɛ'n, ɔ ti apɔpɔ. Batalɛ lele na wa yo kpa'n, ɔ ti apɔpɔ. Sɛnŋɛ Ɲanmiɛn fa wlali mmla'm be nun, be yo ba be kpa. Ɔ maan kɛ blɛ kun ju, ɔ fata kɛ be sie ngunmin na be fa yi bla mun be ayɛ, be fa e mo mun be mo. Ɔba ti bla ba o lɛ nglɛmun yi, bo ndɛ dan kpa manman Ɲanmiɛn. Yɛle kɛ a ti abla fɛndro fɛndro, a ti bla kun mɔ Ɲanmiɛn si ɔ ngunmin. Kɛ a yo nandoliɛ, ɔ awlo lɔ, a yo nandoliɛ bla, ɔ fa mi nun, a yo nandoliɛ sran. Alléluia. Ɔ ni angɔ bue kun lɛ, lɛ erike, bo mu a e fa mɛ. Seke ne mo ti bla me kɛn ma Ɲanmiɛn, i wla kpɔn su ɔ yo sa kun fa mɔ. Alléluia. E wala Ɲanmiɛn ase. Kɛ e kanngan Ɲanndra Mun ndɛ tre 21. I wa blu i waan, Sran ng'ɔ ɲan bla kpa'n, nn w'a ɲan like dan. Afin i sɔ bla liɛ'n, afin i sɔ bla liɛ'n i kpa'n ɔ tra nɛnnglɛnman. Be nga be ti wawle'n, nɛnnglɛnman yɛle afle kpakpa mun, njuaba kpakpa mun, like nga mɔ be yo ɲɛnmɛn mɔ be le ɲrun'n. Ɲanmiɛn ndɛ'n waan bla ng'ɔ ti kpa'n, ɔ trɛ sɔ ninnge mun. Bla, a kwla bo ndɛ manman ɔ wun. Yɛ e baba be kusu man be la Ɲanmiɛn ase wie. Yɛle kɛ ba bla kpa sɔ nga be kan Ɲanmiɛn ndɛ'n kɛn wa asɔnun wa, Ɲanmiɛn i nvle nun yɛ be ɲɛn sɔ bla kpakpa mun. Ɔ maan ɔ ti yasua mɔ wa mɔ yi liɛ'n, ɔ o wa mɔ lafi su kɛ Ɲanmiɛn mɔ bla kpa. Bo ndɛ ekun la Ɲanmiɛn ase. Man yasua'm be manman Ɲanmiɛn. Man yasua'm be bo ndɛ. Afin Ɲanmiɛn mannin be like kpakpa bɔ yɛle bla mun. I sɔ'n ti man e man e nɛn'n su likawlɛ naan e la Ɲanmiɛn ase. Maan e si Ɲanmiɛn wun ye wafa ng'ɔ fa bo bla mun'n. Maan e lɛ ase atrɛ ng'ɔ fa bla mun fa yi ɔ kplin su bla'm be be wu ba, ɔ kplin su bla'm be ta ba, ɔ kplin su bla'm be nian bian'm be su klanman, be wun be su. La Ɲanmiɛn ase afin Ɲanmiɛn boli ɔ bla. Ɔ maan a ti nanndoliɛ, a ti abla fɛndrofɛndro. Ɲanmiɛn maan le ɲrun si Ɲanmiɛn wun ye la Ɲanmiɛn ase. I waan i mma mun be jaso be yo i mo. I wun kusu ɔ jaso ɔ yi ayɛ. Ɔ se kɛ, Bla nga, bla nga bɔ be nantilɛ'n ti klanman'n, be sɔnnin, sanngɛ ɔ liɛ'n ɔ tin be ngba be liɛ'n su. Aleluya! Maan e la e srɛ Anannganman kɛ nglɛmun'n, bla nga bɔ be ti kpa, be ti nglanman'n be sɔnnin, sanngɛ ɔ ba tilɛ'n, afin a o Nyanmiɛn i sua nun, ɔ liɛ'n tin be liɛ'n su. Maan ɔ wun ɔ jao, ɔ yo mo, maan ɔ wa ɔ jaso, ɔ yi wɔ ayɛ nglɛmun'n, srɛ sɔ. Ɔ bɔ kannzɛ a la ba bɔ b'a tali ba'n, kɛ a fɛ a fite'n, man ba kun, lika kwlaa nga ba kun o lɛ'n, man ɔ flɛ i mo, man ɔ yo i mo. Man bian kun sɔ nin ayɛ sɔ le'n, kɛ nja nga wie'n, man ɔ kwla yiyi i ayɛ. Afin ɔ ti like kpa yɛ Nyanmiɛn fa mɛnnin i-ɔ. I waan be wunnɛn su saun yolɛ nɛ́n i-ɔ, ɔ laka sran. Klanman'n ɔ ti ngbɛn, ɔ ro. Bla nga i ɲin yi Anannganman'n, i yɛ ɔ nin manmanlɛ'n ɔ fata-ɔ. Maan e srɛ nglɛmun kɛ e bla kun bɔ e ɲin yi Ɲanmiɛn. Maan e yo bla kun bɔ e fa e yɛ'n e man Anannganman, e sro Anannganman, e nin Ɲanmiɛn e nanti klanman. I sɔ bla'n yɛ be mɛnmɛn i-ɔ. Srɛ Ɲanmiɛn fa man ɔ. Kati bla'n, ɔ fata kɛ a fa e yɛ'n man Ɲanmiɛn. Kati bla'n, ɔ fata kɛ a su Ɲanmiɛn i klanman. Nán lafi klan'n i su. Nán lafi ninnge nga m'an wlawla be'n i su. Ninnge sɔ'm be ro, be wie. Ee Anannganman Nyanmiɛn kwla o, ɔ bɔ ɛ a bu mmla mun be like dan, be sran dan, bɔ a fa ninnge kpakpa'n kwlakwla a fa mannin ye'n, nglɛmun'n b'ɔ ti e cɛn'n, e klo kɛ e si wɔ wun ye. E manman ɔ, e la wɔ ase dan kpa Zezi dunman'n nun. A kplin su, a man e bian, a man e ba mun, a man e lawlɛ mun, a man e tranwlɛ, a man e ninnge kpakpa mun e yo. Fanngan nga e yo mɔ e fa e ɲɛn mɔ e fa e niaan lo'm be lika'n, ɔ fin wɔ Ɲanmiɛn. Waka-waka nga e ti alo'm be nun mɔ e kwla e nian e mma'm be su e kwla e ta be'n, Ɲanmiɛn a fa be man e ɔ. Mangle mun baba. E leman like fi. E fa e alowa, e fa e la wɔ ase dan kpa Zezi dunman'n nun. E klo kɛ e si wɔ wun ye, ye nga e ye'n, nanwlɛ ɔ jɔ e klun. Ɔ maan e wɔ ɲrun nglɛmun'n, e fa mo'n, e fa kwla'n, e fa kannvunlɛ'n, e fa sena'n, e fa e mɔ kunngba cɛ tititi Zezi dunman'n nun. Amen. E asu e Ɲanmiɛn manmanlɛ'n i su. I sɔ'n ti kɛ e kanngan jue mun 95 i waan an bla maan e bo e sro e yi e aklunjuɛ i nglo e kle Anannganman. E mɛnmɛn i b'ɔ ti yɔbuɛ bɔ e talo i bɔ i ti yɛ e ɲan e ti e bla i ɲrun lɛ na e yia yɛ e to jue yɛ e bo jue tolɛ ninnge mun e mɛnmɛn alléluia. Ye nga Ɲanmiɛn e li wɔ ma na transe blɛ nga bɔ Ɲanmiɛn manmanlɛ blɛ'n ɔ ju ɔ sin yɛ tu ɔ klun na manman Ɲanmiɛn kɛ ng'ɔ ni fata'n sa Jésus dunman'n nun. Alléluia. Ɲanmiɛn nvle'n. Israël Ɲanmiɛn ma i su ralɛ i ni ahun kɛ ɔ ni amun kwlakwlakwla ɔ tran Jésus dunman i nun. Amen. Ɲanmiɛn ng'ɔ lɛ ma awieliɛ ni o Yesu wa manman ɔ. Ɲanmiɛn nga ti min wo ɔ sa nun o Yesu wa manman ɔ. Nia ɔ ma mwen basin ba ya kaka Yesu wa manman wɔ o Ɲanmiɛn kan fɔ wo. Alulua Ɲanmiɛn e. Ɲanmiɛn bɔ onglo. Ati wɔ famiɛn bia so. Ye bali ɔ manmanlɛ. E bali ɔ manmanlɛ. Yɛlɛ kɛ a ti famiɛn. E bali ɔ manmanlɛ. Yɛlɛ kɛ ɲrun ti ɲanɲan. E bali ɔ manmanlɛ o. Yɛlɛ kɛ a ye sro. Alulua Ɲanmiɛn e. Nana Ɲanmiɛn mɔ kpamanu o. Ati wɔ famiɛn bia so. E bali ɔ manmanlɛ. E bali ɔ manmanlɛ. Yɛlɛ kɛ a ti famiɛn. E bali ɔ manmanlɛ. Yɛlɛ kɛ ɲrun ti ɲanɲan. E bali ɔ manmanlɛ o. Yɛlɛ kɛ a ye sro. Kokolɛ. Ɔgbɔma ba fue nso yo. Jésus wa be nga ba so ba fɛ. Beble isi nɔ si kebe. Kokolɛ. Ɔgbɔma ba fue nso yo. Jésus wa be nga ba so ba fɛ. Beble isi nɔ si kebe. Oui, benga be la vie. Eh. Be la vie. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Beble isi mɔ si kebe. Benga be la vie. Be la vie. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Beble isi mɔ si kebe. Kokolɛ. Ɔgbɔma ba fɔ so we. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Beble isi mɔ si kebe. Kokolɛ. Ɔgbɔma ba fɔ so we. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Beble isi mɔ si kebe. Oui, benga be la vie o. Be la vie. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Beble isi mɔ si kebe. Oh, yenge la vie o. E la vie. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Beble isi mɔ si kebe. Kokolɛ. Ɔgbɔma ba fɔ so we. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Iwa beble isi mɔ si kebe. Mayo, mayo, mayo. Kokolɛ. Ɔgbɔma ba fɔ so we. Jésus wa benga ba so ba fɛ. Iwa Be blɛ i Simɔn Sike. Ɔ yɛ kɛ e labie o. E labie o. Jésus ma be ma bɛ sɔn ba fɛ. Be blɛ i Simɔn Sike be. Ɔ yɛ kɛ be labie o. E labie o. Jésus ma be ma bɛ sɔn ba fɛ. Be blɛ i Simɔn Sike be. Ee ka e labie o. E labie o. Jésus ma be ma bɛ sɔn ba fɛ. Be blɛ i Simɔn Sike be. Jésus ma e ka e labie o. E labie o. Jésus ma be ma bɛ sɔn ba fɛ. Be blɛ i Simɔn Sike be. Yanunga mi o fifi sinya Jésù wù mí o. Mi bọ́ tẹ́gbẹ́ sinya Jésù wù mí o. Ọ̀hún mi o Jésù ti sàfẹ́ mi o. Ọ̀fẹ́ mi o bí àwọn àmà mi wá e. Yanunga mi dùgbẹ́ mi sinya Jésù wù mí o. Mi bọ́ tẹ́gbẹ́ sinya Jésù wù mí o. Ọ̀hún mi o Jésù ti sàfẹ́ mi o. Ọ̀fẹ́ mi o bí àwọn àmà mi wá wa. Ọmọ mi wá o Zúdí àsùnfà èlé. Anyama sufa kamunyanye. Ọ̀dẹ̀ Jésù mọ̀ ń wá o Zúdí àsùnfà èlé. Anyama sufa kamunyanye. Ọdẹ Jésù deri mi o. Ọdẹ mi o Jésù deri mi o máa yàn wá. Ee Jésù deri mi o manyangwa. Ọdẹ mi o Jésù deri mi o. Ọdẹ mi o Jésù deri mi o máa yàn wá. Ee Jésù deri mi o manyangwa. Lànà wẹ́wẹ́ kò ní tẹ̀gbẹ́ lélẹ̀. Lànà wẹ́wẹ́ tọ́ni pàmì lélẹ̀. Jésù àdé mi o máa yàn mí wá o máa yàn wá. Ee Jésù deri mi o manyangwa. Adeli mi o Jésù deri mi o Jésù ayika mi se Jésù deri mi o máa yàn wá. Ee Jésù deri mi o manyangwa. Adeli mi o Jésù deri mi o Enga ela mi mo Jésù deri mi o manyangwa. Ee Jésù deri mi o máa yàn wá. Láàmú wẹ́wẹ́ bólí ń tẹ̀lé lélẹ̀. Láàmú wẹ́wẹ́ sí àjánu lélẹ̀. Láàmú wẹ́wẹ́ sílì ìwúsùn lélẹ̀. Jésù àdé mi o wá máa mi wá o máa yàn wá. Ee Jésù deri mi o máa yàn wá. Láàmú wẹ́wẹ́ sí àjánu lélẹ̀. Láàmú wẹ́wẹ́ sílì ìwúsùn lélẹ̀. Jésù àdé mi o wá máa mi wá o máa yàn wá. Wá ee Jésù deri mi o máa yàn wá. Kaza ese ọdie, mi ò fẹ́ ni o kaza ese ọdie o, Jésù wò lẹ̀. Ẹsẹ̀ ọdẹ, yàfẹ́ o kàtà ẹsẹ̀ ọdẹ. Ìwọ kaza ese ọdie, mi ò fẹ́ tàtàtà kaza ese ọdie, Jésù wò lẹ̀. Ẹsẹ̀ ọdẹ, yàfẹ́ o kàtà ẹsẹ̀ ọdẹ. Ìwọ kaza ese ọdie, ìsúkalẹ̀ mú o kaza ese ọdie o, Jésù wò lẹ̀. Ẹsẹ̀ ọdẹ, yàfẹ́ o kàtà ẹsẹ̀ ọdẹ. Ìwọ kaza ese ọdie, yóò ká òtún o kaza ese ọdie o, Jésù wò lẹ̀. Ẹsẹ̀ ọdẹ, yàfẹ́ o kàtà ẹsẹ̀ ọdẹ. Ìwọ kaza ese ọdie, ìwọ kaza mi yàrá kaza ese ọdie o, Jésù wò lẹ̀. Ẹsẹ̀ ọdẹ, yàfẹ́ o kàtà ẹsẹ̀ ọdẹ. Kaza ese ọdie, kaza ese ọdie, Jésù wò lẹ̀. Kaza ese ọdie, yàfẹ́ o kaza ese ọdie, Jésù wò lẹ̀. Kaza ese ọdie, yàfẹ́ o kaza ese ọdie, Jésù wò lẹ̀. Kaza ese ọdie, yàfẹ́ o kaza ese ọdie, Jésù wò lẹ̀. Kaza ese ọdie, yàfẹ́ o kaza ese ọdie, Jésù wò lẹ̀. Kaza ese ọdie, yàfẹ́ o kaza ese ọdie, Jésù wò lẹ̀. Ɲanmiɛn e, min Ɲanmiɛn e. Samisa o. Sɔmisa, min Ɲanmiɛn e, min Ɲanmiɛn e, min Ɲanmiɛn e, min Ɲanmiɛn e. Samisa o. Nana Ɲanmiɛn e. Samisa o. Ayi ka bɛ si Ɲanmiɛn e. Samisa o. Agbeti bɛ wu Ɲanmiɛn e. Samisa o. Ɔma ŋmɛ bɛ ja kakakaka. Samisa o. Ɔma ŋmɛ bɛ ja kakakaka. Samisa o. Ayele o. Samisa o. Tukpatsa bɛ wo ya mi wa o. Samisa o. Ɔsakulu ya kele bi mɛ ala o. Samisa o. Sɔmisa, mi Ɲanmiɛn sɔmisa o na kele bɛ like. Samisa, Ɲanmiɛn samisa na kele mi. Ìwọ̀n sɔmisa o nana Ɲanmiɛn sɔmisa o na kele mi like. Samisa, Ɲanmiɛn samisa na kele mi like. Sɔmisa o nana Ɲanmiɛn sɔmisa o na kele mi like. Samisa, Ɲanmiɛn samisa na kele mi like. Sɔmisa, mi Ɲanmiɛn e, mi Ɲanmiɛn e, mi Ɲanmiɛn e, mi Ɲanmiɛn e. O sɔmisa o. Samisa, Mi Ɲanmiɛn e, mi Ɲanmiɛn e, mi Ɲanmiɛn e, mi Ɲanmiɛn e. O sɔmisa o. Nana Ɲanmiɛn e. Sɔmisa o. Nana Ɲanmiɛn o. Sɔmisa o. Ọmọ mwe ba ja o. Sɔmisa o. Ẹni ọwọ́ fọwọ́ fa mi o. Sɔmisa o. Tùpá jẹ́ fún o. Sɔmisa o. Afẹ́fẹ́ mi o. Sɔmisa o. Ẹni ọwọ́ fọwọ́ fa mi ja o. Sɔmisa o. Ẹni ọwọ́ fọwọ́ fa mi ja o. Sɔmisa o. Ehun mi ò lẹ̀ kó. Sɔmisa o. Èsà wa mi o. Sɔmisa o. Ẹni ọwọ́ fọwọ́ fa mi ja o. Sɔmisa o. Ẹni ọwọ́ fọwọ́ fa mi ja o. Sɔmisa o. Ẹni ọwọ́ fọwọ́ fa mi ja o. Sɔmisa o. Dáàbò sí yan mi o. Sɔmisa o. Ọ̀pẹ̀lẹ̀pẹ̀ mi o. Sɔmisa o. Sọ̀mísà, Ɲanmiɛn sọ̀mísà na kele mi like. Sɔmisa, Ɲanmiɛn sɔmisa na kele mi like. Sọ̀mísà o, nana Ɲanmiɛn sọ̀mísà na kele mi like. Sɔmisa, Ɲanmiɛn sɔmisa na kele mi like. Ọ̀hún títí Ɲanmiɛn wuma o. Ọ̀hún títí Ɲanmiɛn wuma o, Ɲanmiɛn wuma o. Títí Ɲanmiɛn wuma o. Ee Ɲanmiɛn wuma o. Títí Ɲanmiɛn wuma o. Ye Ɲanmiɛn wula o, Ɲanmiɛn sɔ wuma. Ye Ɲanmiɛn wula o, Ɲanmiɛn sɔ wuma. Ye baba bɛ wuli o, ye Ɲanmiɛn wula. Ye nana bɛ wuli o, ye Ɲanmiɛn wula. Ajeluku bɛ wuli o, ye Ɲanmiɛn wula. Afɛ ŋa tɔ so, ɔli kan kile. Kɛkɛ ŋa jɔ so, ɔli kan kile. Alama labila lama o, ɔli kan kile. Anyama bi hajaba o, ɔli kan kile. Awu ma ba o, ɔli kan kile. Nsekɔ awolɛ titi Ɲanmiɛn wuma o. Awolɛ titi Ɲanmiɛn wuma o, Ɲanmiɛn wuma o. Ọ̀rẹ́ títí Ɲanmiɛn wuma o. Ee Ɲanmiɛn wuma o. Ọ̀rẹ́ títí Ɲanmiɛn wuma o. Yẹlẹ nà mẹ wuli o, Ɲanmiɛn wọlé. Président mẹ wuli o, Ɲanmiɛn sọ wọlé. Ajeluku mẹ wuli o, Ɲanmiɛn wọlé. Kɔmiɛsi fura mẹ wuli o, Ɲanmiɛn wọlé. Sàfẹ́ wọ̀ so. Sẹ́ńdẹ̀dẹ̀ wọ̀ so. Ɔli kan kile, Kekere wọ̀ wọ̀ so. ɔli kan kile, Anyamala lama o. ɔli kan kile, Anyamala o. ɔli kan kile, Sàwaba o. ɔli kan kile, Alamasigatima o. ɔli kan kile. Ɲanmiɛn títí Ɲanmiɛn wuma o. Ọ̀hún títí Ɲanmiɛn wuma o, Ɲanmiɛn wuma o. Ọ̀hún títí Ɲanmiɛn wuma o, Ɲanmiɛn wuma o. Ọ̀hún títí Ɲanmiɛn wuma o. Nani abelo? Suwa Ɲanmiɛn o, nani abelo? Nani abelo o, suwa Ɲanmiɛn. Nani abelo o, suwa Ɲanmiɛn. Nani abelo o, suwa Ɲanmiɛn o, nani abelo? Nani abelo? Suwa Ɲanmiɛn o, ee. Iwa nani abelo? Ii, suwa Ɲanmiɛn o, nani abelo? Nani abelo o, suwa Ɲanmiɛn. Nani abelo o, suwa Ɲanmiɛn. Ɲanmiɛn sulẹ̀ tí ó fi kọ́ńdẹ̀ o. Ɲanmiɛn sulẹ̀ tí ó fi dídì o. Ɲanmiɛn sulẹ̀ tí ó fi pàṣọ o. Ɲanmiɛn sulẹ̀ tí ó fi kọ́ńdẹ̀ o. Ɲanmiɛn sulẹ̀ tí ó fi pàṣọ o. Nani abelo o, suwa Ɲanmiɛn o, nani abelo. Nani abelo? Suwa Ɲanmiɛn o. Nani abelo? Suwa Ɲanmiɛn. Sɛngɛ mìɔ ina sulele fa ju ya bielie. Yole ko nyamie o ngwanu o wuma. Ike kura bie sɛngɛ li obie ma. Ma kan vule nyo nyamie lie. Ngle mu ye kloke esi e awfue nga bo be we afien. Eni anga bo ne oti be wa rule klikli. Bo be ni Yesu ye anyanga. Se sofo le ma oja so na esi. Obo ne awo swanga nu ani Yesu ye asonu nga ani ro ale ja o ma esi wo. Sa si nyame o se ne aba ka fo nfa ma nyame. So sofo awo le ja so. Ma eso eni anga ba ja o menu. Ani do bola. Ame guase. Be kun ajubo be fa oti ame jasi. Seni e ma esese ona ele mo kwenu jasi. E esuisu. O ma ifle ni abla ndri Kristi. Oba ma esenu. Oni do bola. Alléluia. Nyamia invle nyamulike ngle mu Christ Jésus du mainu. Ela nyamia se ni ngwanga boma ni ngle mu nga ekun. Ye e asonua e mami me kula kula nyamumo ni ke famille Jésus du manu. Ye kula nga bo e sa miel ke so e un ma nyamia boti kula fue. Ke be se ka fue ekun don asu. Lalo nga bo onu. Akrungwe nga bo bla kun ko uba di. Ma nyamia kplinje inu ama e famille Jésus du manu. Ye ni anga kusubo ngle mu amuni Yesu ya sonu nga lika wle. Lika kula nga bo awle ngoti sura le bo asonu nga nu. Nyamia itimi nu moye nukungu elia emi Jésus du manu. Sien ma ye akunda otranwa. Ande mone boti mesra ichemba ablasan oniku. Nga boti jasimbo we sanu ma ebunu lika wle. Sa ufle. E silie ba ya o Guillaume. Boti gbafle talwa akpaswa isukpe. Iwan ma gbafle talwa mbe kula kula be suti. Ke afwe tani lie nga boti jeb se ma itani. Se ma umwanu tani so ivie ole. Isonti. Eni akula nga bo akunde ke anya tani so mvie. Isikun oti kotokun nna. Ye eun eni abla yaura Antoinette iun. Ma efa eni aso yi numéro e fle yi pokun ojiji sa so inu okle 07 47 90 63 21 07 47 90 63 21. C'est efa numéro sona c'est efle eni abla Antoinette e kwa enya etani lie nga kusulie oti sanu flanle. Jasin boye boye titi e flanu. E baba mi akpaso arek masi be kpengben boyele e silie ba kwajo bena. E baba iwan ma nyamie mvle isu oti. Ke e ba amu bele be fitele kan. Bo be koji be insu. Anze kusu e si kura nga bo e ba uru ajanu. Be kenso nga bo be fa fite yele fue boti jesra ichemba nna. Kebe coin be kle belike. Ye e baba nga bo e ko kle like son. Yele e pasteur Toto Emile. Isonti du maklele ote su se un. E baba mi akpaso abe flua se trafo e un e kla e kle e duma. I numéro nkusu ye o ye 07 49 49 84 96 07 49 49 84 96. Iwa oke ekuke ngaboti kasiebo ebo iwa yele nembeta wa iunde ewuke bebweli kasiewa ke wafanga bo ebe fata kpema anze kusu anokplen beko kle sulike ye ne wafa nyonson kale ngoni fata ke sran kuntan ni na wa trembo otisika kotokun ablasan oni nnu. Ye baba iwon ofran nu ekun. Yele le mo kwa fien nu yale nga bo e si me ya asonu wa kisie ken kura kura ote suiunsu isonti ma e si me suti ke Se kɛ kisie cɛn kwlaa ndɔsua nun dɔ nsiɛn ni bue be yawa be srɛ Ɲanmiɛn be suan like. Akpasua nga bɔ ɛ ɔ ti e asɔnun i siesie wa, direction des cultes, i wan ma Ɲanmiɛn nvle i su ti kɛ mɔnnɛn cɛn kwlaa nga bɔ ti sra kun i mɔnnɛn cɛn ka siɛn bɔ e to e dunman kɛ ti delɛ mɔnnɛn cɛn cɛn sɔ'n kɛ e ba ni fata kɛ be kwlaa nga bɔ e ni be tran janvuɛ aniaan ɔ junman lɔ be nga ni be di junman e kwla e flɛ e niaan sɔ'n vie kpɔkun ba na bokun e lɛ nun e kyɛ Ɲanmiɛn ndɛ nun likawlɛ. Gbanflɛn ni talua'm be akpasua'n kusu i wan be yalɛ liɛ nga be ya fue cɛn kwlakwla ndɔsua nun dɔ nsiɛn lele bɔ fa ju dɔ ngwlan ni bue'n blɛ sɔ'n fue cɛn kwlakwla be ya i sɔ'n ti ma gbanflɛn mun ɔ nin talua mun be tu be klun be tran blɛ sɔ i bo afiɛn le kɛkɛ be bae sa kaka ɔ o nun be kle like. E wun lika nianlɛ akpasua'n kusu wan ma Ɲanmiɛn nvle i su ti kɛkɛ e wluli mesra nun kɔfɛ i cɛn klikli bɔ fa ju andɛ bɔ ti cɛn ba 31 kalɛ nga bɔ ni fata bɔ e tan ni ɔ ti sika kotokun kun pɔnu mɔcuɛ ɔfuru kan nga bɔ sa nun fa na nia sa nia na sɛ aka siɛn anzɛ awuma sa vie wlɛ ɔ ni fata kɛ e si ni e ni nga be o ngua lɔ e matan be kpɔkun be yi sa sɔ nun be kle nga ya ju suwa nie ɔ ti sabɔ be ma fɛ ya bo vie me wa la kpɛkun dɛ e ma vie mu ekun yɛlɛ e pasteur kra i wa ma Ɲanmiɛn nvle i su ɔ ti ɔ e kwla e ako yɛlɛ kɛ e ni liɛ nga bɔ suan bɔlɛ afue e ni sɔn ti e ni nga bɔ suan ya o insan si me ɔ bɔ o cellule bɔ suan Eden bɔ o jesco nu e ma mi sɔ anangama ɔ fa filɛli i wun nɔ fue nga bɔ sini lɔ bɔ ti mesra i tiɲɛ ba ngulɔn yɛ anangama ɔ filɛli e ni niɔ yɛ jajalɛ nga bɔ yɛ awolofuɛ ma jaja bɔ yɛ be fa yo e mo i sɛ yɛ ɔ o yɛ sran nga bɔ yɛ anyima ewuru nu bɔ ti jeune sran i ya tiɲɛ kilikili nga bɔ ti tiɲɛ ba nu be ko zi e nisɔn isaka ŋdzebo nua fue siewlɛ sua nu lɔ yɛ be fɛ be kɔ misru kwakro buake asanso ifue nga bɔ suisu bɔ ti i jeune sran i tiɲɛ ba siɛ be ko la emo sɔ inaka siɛ be klɔ sɔ isu yɛ ngaliɛ kusu eboeli kasiɛ wa yɛlɛ e baba ya pi bru e jeune bɔti eni nga bɔ sɔn mama ya pi o dɛti ihu jajalɛ nga bɔ ya wolofuɛ ma jaja e baba yi sɛ ye wa yɛ ɔ o yɛ jeune sra i tiɲɛ ba nu be tran be nsu mami adzoa cité Ariane iya nga bɔ suisu bɔ ti jeune tiɲɛ ba blu ni nyɔ be ko zi esi isaka fuɛnsie wlɛ sɔ nga bɔ adzope inu kpɛkun ifue nga bɔ suisu bɔ ti jeune sra i tiɲɛ ba blu ni san be ko la e baba inaka siɛ asielie nga bɔ sɔn abradin 1 isu isɔn ti ma Ɲanmiɛn ɔfɔnvɔ ye kɛ same ma ɔsɔn enu ma Ɲanmiɛn yi wa wɛ ni ye tremble nga bɔ kanu emi Jésus dumanu amen. Alléluia. Alléluia. E amulike emi san Jésus-Christ iduma inu. Nglemu e fa ijole anumasin ebo nde konsuwa e flanu ekun oti bakanga belika sange e kan klesie ni niemu. Ele ke un ke bakanga menu ya kile blen ye wa juye. E klase donc asu bakanga be so aka awlolo be ka isasu. Oma e un ke asonuwa e peli ngbla li e kombo e fleke kango wa. Ye kango aso oti bakanga ngabo e be osuklu so belie. Eti ke oti vacances nu juma bo e be ba be di be soin ninge asonuwa. Ye afwe kango aso like ngamo bam se be ba be soin ye le like nga fleke pâtisserie. C'est-à-dire be kle bakanga be gâteau yo le. Be kle me décoration yo le. Koko ina makama le sangben ke be wa lolo be kula soin so like bo e unke oti sanvie bobo be juma bobo like so kula e be aklo le like na ba fa makunda ba siesu na wa like kon bo e be soin bless onu bo e oti oti be omi e dole ble o ma e bosu e kle asonu ke anglo nga ofle ke jouer inu ye kango aso obubo Ɔ maan jue i le nsiɛn lele nga m'ɔ fa ju i le 18 nglɛmun kwlaa ba'm be ba wa kpɔkun be suɛn sɔ ninnge liɛ nga bɔ e kan be lɛ'n. Kɛ be suan ninnge sɔ'n, Ɲanmiɛn ndɛ'n kusu ɔ o su. Kɛ kɔ ye na ma kama lɔ ma ŋlɔman sa'n, ye wla e siɛ ni niɛn be fanngan kɛ ma be wa klɛ be wa be dunman. Yɛ dunman klɛlɛ sɔ ɔ ti kolokun 25. Cɛ, alléluia. Afin ninnge nga wɔ be suɛn lɛ'n, kpɛngbɛn vie bɔ e wɔ kɔ tannin su miliyɔn na suan. Alléluia. Yɛlɛ kɛ sɛ ba ŋlɛ na ɔ si ninnge vie be yo'n, ɔ uka awlo'n, kpɔkun ɔ ukɛ bɔbɔ. Ɔ maan tabli ɔ jangua lɔ be kwlaa nga wɔ be kunndɛ kɛ be klɛ be dunman'n, be kwla wun pasteur i fluwa se trafuɛ i wun. Kɔn we kwla wun mama pasteur kusu i wun ekun be klɛ ba sɔ be dunman kɛ kɔ ye na ba kwla suan ninnge sɔ mun. Man kan wulɛ ɔ yo Ɲanmiɛn liɛ Jésus dunman yi nun. Amen. Alléluia. Alléluia. Baba ni mami mu nyamu kwakwa amulike mi Jésus Christ duma enu. Nse baba mi kwakwa be jaso. Na be bonde fa ma e mami mu. Aza ande ti be kedan fête des mères. Mami mu am kwakwa amoni fête trio. Ma Jésus kai. Amen, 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 amen. Eh, Jasikan o Sanu. E baba Grand Daniel. Wọn mẹ ìkurakura etí o. Kẹ e mami Kwasi Salome. Mo ti e baba Kwasi Athanase. E baba nga mɔnia e jɛtɛ kan nga yi mɔnia su. Iyi i baba ɔwuli anamasi mlan. Okun wa jran su. Iya mɔ sisu e mami kusuma wa si yenu. Eti e baba mi wa ma e kan klamu. Na e me sɔ programme e afa susu. Blenga mo i tse ju i sisi wa nu e akan klamu yokun. E mami e kurakura e si la nga e o jesko lɔ e selu su mi e ti su kpɛngbɛnyɔ. E fɛ mami Salomé. Mami Monique, hein, mami Monique. Ils sont ti mais e kurakura e ti. E baba yin ɔwuli Bouaké ayi si mlan yen kɛlɛ. Bɔkun e mami Guzman ɔwuli Abidjan wa alima si ya ye. Maa ɲa mɛ bɔ ɔfɔnfɔ ye Jésus duma ye nu. Amen. Tre blunisien, ima bluni mo tue osike. Matiende tre blunisien, ima bluni mo tue osike. Kase oke be flopie, ibo nyeleke. Kase oke be flopie, ibo nyeleke. Nyobwetanda makwa sonu somo jingwa sakime. Matiende tre blunisien, ima bluni mo tue osike. Matiende tre blunisien, ima bluni mo Mɔtúɛ se kɛ, Makle ɔkɛ be flɔ piɛ, ibo nyɔlɛ kɛ. Nɔbwɛ tanda, makpa sɔnu sɔ, junkwa sakimɛ. Kankle ɔkɛ be flɔ piɛ, ibo nyɔlɛ kɛ. Nɔbwɛ tanda, makpa sɔnu sɔ, junkwa sakimɛ. Nyamie ma mue ni ekpa eswania o. Asɔnu ma mue ni ekpa eswania o. Wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀, ọ̀pẹ́ ìsọ̀, Ọ̀pẹ́ ìsọ̀, wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀, ọ̀pẹ́ ìsọ̀, Ọ̀pẹ́ ìsọ̀, wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀, Nyamie wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Bọ́ọ̀bù máa wé, Tamsiyan máa wé, Asọ̀nù fọ́ọ̀mù ẹ̀ bá ṣe o, Yà ló mú ẹ bá yè pa o, Yéésù ẹ̀ mú ẹ bá kàjó. Nyamie wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀, ọ̀pẹ́ ìsọ̀. Wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀, ọ̀pẹ́ ìsọ̀, ọ̀pẹ́ ìsọ̀, wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Nyamie wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀, ọ̀pẹ́ ìsọ̀, ọ̀pẹ́ ìsọ̀, wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀, wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Yé alómù ẹ̀ bàtà jó. Yà sọ̀nù wà ìpà o. Nyamie wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Tamsiyan máa wé. Bọ́ọ̀bù èdè máa wé. Wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Nyamie wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Hey, Nyamie wàwẹ́ sùn pẹ́ ìsọ̀. Ọ̀pẹ́ ìsọ̀. Alléluia. Nyamie wa wen suk mle swa Isaac ba. Alléluia. Et la nyamie ya se. C'est lui de chamani geste mandé. Nyamie fanga no mwa ngo so ke mei. O man ye fanga kun fa di di guma. Ma e kula ni ehun le ke nyamie guma an gua onu. Fo on di onu ko on di nyamie guma. Na lo kun ti gyo. Alléluia. E nga e di se e di la lo e nkwa e fite man wa. Afi nyamie nyo sa dan fa ma e ka di nyamie guma. Nyamie ni ama guma ngo on di se nga anwule ngo fa di ye nyamie oni on fa ra osuo. O meti be kula nga be wa mo e be le ma seri ngra mu nu atwa mu. Ka mu ye tout possible na groupe seri menu na ma. Bo kun ye nu e kwakwa e di nyamie guma. Se a o jesko bu e kun o mo ale sa fan. Eh jesko lo. Kun o lo soin geste mandé. Bi sa na kolo e be diak ni o le. C'est comment on a kolo petit bois ke mandon. Na le ma cellule on mi on ma beaucoup ye nu e di nyamie guma. E fa se na e fa ma emi. Ye ngna mo ke di nyamie guma ye e osule. O me ti cellule nyo be bo eri kun. Be gwari be sa be an be ma kolokun ya nyo. Na be fa son nyamie guma nga mo esu di po abode wa ibo. Yo ma kan vle nyo nyamie lie Jésus du ma enu. Amen. Alléluia. Et ma vie mangole. Bonne fête, maman. Moi, Ramos, oui, Jésus Doumaïno. Et maman Kraouloy. D'accord. Yo, on dit que, et mamie, kpengben abo be we afien. Et moi, et ma benigeka. Et fa to be akọ fête nga we no. On m'a dit ma frère. Et maman Kwame Adjoa. Kwame Adjoa. Et maman Kwame Adjoa yoba. Oku frère, maman Asumu Brou. Asuma Brou. E maman Konsa Brigitte, ɔwlɛ. Konsa Brigitte. Le vieux Ngosa Kiliwa, Iji. Maman, Maman Saraka. Maman Saraka. Suzanne. Maman Yobwe. Maman Yobwe Kawiu. Maman Gazé, mami. Maya mi ra Yesu Jésus du ma inu. Bonde ma bonde. Ela nyame ase. Ma ekura esike ne oti emone kien kasien oti ti dele kien. Ọmọ ẹ náà fi sùn kẹ́ kẹ́bẹ̀ fa bẹ kẹ́ wa srankun ọfàlì srankun balẹ̀ ńlẹ̀ mọ́ ẹ. Hallelujah. Emolie mama isan akisi Chantal. Ìwọ̀n ọláyàmí ase ọsìyàmí òye ọ̀ẹ́ epàṣẹ ọláyàmí ase ọlá epàṣẹ ń bá se ọlá asọ̀nù mọ́ ìyá se. Yọlẹ kẹ̀kẹ́ ìwúrí ẹ̀ sí níbi ẹnu bàákí mẹ́ bẹ́ẹ̀ sún ẹni ibò kẹ́ngàn ní fatansa. Ọmọ ọláyàmí ase onísìkà kótókùnú. Emolie mama ya ondri ikusu wọn ọsìyàmí òye ọláyàmí ase. Yọlẹ kẹ nìkẹ́ nga mọ ẹ pàṣẹ kele wà nù ọmọ Jésù Kristi ọ̀yẹ́ngìlì yà òròlì ẹ. Ọmọ anuanzẹ wa bẹ ní ní ìní àmú bá fiẹ́. Ọmọ ọtí akùnjọ ẹ. Yẹ nyàmíẹ ma ìwà wíẹ mukusu bẹ tali bẹ sasu jùmọ̀ lọ. Ọláyàmí ase. Yẹ bá nyọ ọ̀ní anumakúbọ̀ asidan kékeré kpa ọtòlí fún wa níbẹ̀. Ìkúlá ŋa lẹ ọsìyàmíẹ òye ọláyàmí ase onísìkà kólókun ablesiẹ. Yẹ anẹkẹ bọ́ ŋa yẹ ònú yẹ ọtí ẹni abialẹ ẹ kwadwo ẹvẹ iye anivẹsẹ nyàmíẹ ma nẹ wà nya afọ ablenu. Nasrangba yọ nya afọ ablenu sọniọ bóńdé láàmì ase. Ọmọ yìí wọ́n sí yàmíẹ òye ọláyàmí ase ọ̀nì sàtí sìkà kólókun ablenu. Ma kan vule nyo yàmíẹ liẹ ma ekulali kawlẹ. E bóńdé yí yàmíẹ ẹ sakpakpa ŋa yàmíẹ ebe famẹ mamu. Yo ɔliɛ wa kan mɔ wa klɛ mɔ liɛ sɛngɛ asinga yàmíẹ eli mɔniɔ. Yɛ asinga wa siesie kɛ ŋlɛ mɔe afala yàmíẹ ase. Bɔti ɔkluklo kɛlɛ bɔti blusu fa na yaso la yàmíẹ ase. Ní asúra lɛ ŋa yàmíẹ fa mɔniɔ ní asu na tu ɔklu. Fali ke ŋa mɔni yàmíẹ ɔfa ta ŋlɛ mɔe fa blɛ yi nyɔ. Ayi srɛ yàmíẹ. Alléluia. Ayi guase. Eni anga be ni anja so. Be sesie. Wakun ya ye kelem. Asena nkɔdie maa mi sanu. Nana nyamie yi asena nkɔdie maa mi sanu o. Asena nkɔdie maa kɔyo na wayo. Asena ye. Asena nkɔdie maa mi sanu o. Asena nkɔdie maa mi sanu. Nana nyamie yi asena nkɔdie maa mi sanu o. Asena nkɔdie maa kɔyo na Asena kɔdie ma mi sanu. Nana nyamie yi asena kɔdie ma mi sanu o. Asena kɔdie ma kɔyo na wayo. Asena ye. Asena kɔdie ma mi sanu o. Asena kɔdie ma mi sanu. Nana nyamie yi asena kɔdie ma mi sanu o. Asena kɔdie ma kɔyo na wayo. Asena ye, asena ye. Nyamie asena ni o, asena njema. Nyamie ngɔnia eso asena njema. Ibɔ ma ya deɛ eti o asena njema. Ibɔ ŋgɔ ma elawulɛ ŋgo asena njema. Ibɔ tɛ ye o ŋkwana no asena njema. Nana nyamie yi asena kɔdie ma mi sanu o. Asena kɔdie ma kɔyo na wayo. Nyamie asena. Asena kɔdie ma mi sanu o. Asena kɔdie ma mi sanu. Nana nyamie yi asena kɔdie ma mi sanu o. Asena kɔdie ma kɔyo na wayo. Nyamie asena ye asena ye. Nyamie tẹ ma ŋgɔ ŋgɔ asena yo. Alajẹ tilẹ̀ fi nyamie asena yo. Sẹ́mi nyadalọ fi nyamie asena yo. Ntẹ̀gbẹ́ntẹ̀jọ fi nyamie asena. Esi anangaban e la wa se o sɛ e ɲan wunmiɛn na e di junman'n ɔ fin ɔ ngwlɛlɛ nga e fa e di junman'n ɔ fin ɔ akunda ni siesielɛ ɔ fin ɔ Ɲanmiɛn kaliɛ nkyɛn mo ama be kɔ be ba via nun nzue bo afɛ nun jublɛ bi bɔ wunnɛn fɛ sanga tra be nun ɔ kun be kura be di junman ɔ ma kyɛn nga wɛn so be bali ɔ wun ye silɛ ɔ sɔlɛ ɔ mama lɛ nun nga mo ti kyɛlɛ ni blusu ni ase nan ɔ nvle wa fa ba baba ye fa ye kle wɔ ti anvo na sɔnu na rasu famille je je ne ma ye no be bɔ be jiri kusuma yi nfa be nya sanu kan den fa kanisa yi kasie nga ma boli ye inua be ngwan so na be un job be form na be kpa na be obe nyru na be nya ye na be un be un fe na be di juma na be wura janu na be dwedwe na be nya laje na be nya fo unti ma nyolie je je de mali no baba klao ni ngamo ayi nti mo an jwen tra on vle sous forme je je de mali no amen. Baba ni mami mu mba yekun e baba kungba e baba Kra Daniel wọn lè ti e mami mu be fɛtri c'est oya kibesa oni fatama isɔn ti ɔsùnmọ̀ yekun kɛ iblana etse e mami mu nike non ifabuka be sasu isɔn ti eya filɛ e mami Kra Daniel sur yi Madame Kra. Eh, assez sûr que baba afa. Sur un enveloppe ni papa papa mami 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 enveloppe. Eh. Ikran yo le. Et a fait et mami pasteur Félicia. Et missionnaire Ado, iyi Kuzuma, non mais Kadonye. Bon, blâme, cloc, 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 amusu ben ben. Maman Kofi Clémentine. Donc, et mami ngamo oka et passe tout m'a dit là et maman Klombesi et Kusuma ya on veut le plier na et amo et amkla Jésus de maeno. Mais bon day quoi. Esu enya mien efema Kenya yengo e efeme yi mama le afi mama le son kusu yo kunde ke meme yo itie wa ngle muyo o ma ya su inyo su isu ison tie e kanga gbe mu ya ablanglo ninu iwa nsan iwa afi alanga manya mien afi alanga manya mien ti nya mien kubo ti pli o ti fa mien dan o si eninge me kura asie ibo mualo ninge mu beti ilie okamu beti sunglolo ninge mu beti ilie genvie oti ilie iboboye oyilio. Hallelujah. Sra da kenga sai fala ke be meme. Nya miengo esro kenga sai oni mama le ni kanvole o fatama. E minia tuo klungle muna meme ekun. Alléluia. Nyamien vle e amor ki kungle mo emini des fois Jésus-Christ de maïno. Ma kan voulait oye nyamien li Jésus de maïno. Okuyo le ino mai amama nyamien li kale. Ouais bien mami o asenda eh. Ouais bien mami o asenda eh. Ouais bien mami o asenda eh. Nyamien wa evia mami o asenda lie ko vie ma. Miguanu trale fi o asenda e. Miala gende la fi o asenda e. Wa evia mami o asenda e. Nyamie wa evia mami o asenda lie ko vie ma. Se nyamie bi manu o jasuna bonde man ma nyamie. Ati nyamie wa e bla o. Obo ati nyamie wa sakpai bla esui o. Yo ati nyamie wa e bla o. Kebo ati nyamie wa sakpai bla e meme. Nana nyamie klo mama leo bla e meme yo. Ahun ke nyamie klo mama leo bla e meme yo. Esi nyamie klo kanfu leo. Kebo ati nyamie wa sakpai bla e meme. Be mama nyamie ila ngwase oya kruye. Be mama nyamie ila ngwase ikru fuetinda o. Be mama nyamie ila ngwaso yi ikula lenglo. Kebo ati nyamie wa sakpai bla e meme. Amonia o blenga Israel mamo beko Kanan bobe ju Jericho. Amonia o blenga Israel mamo beko Kanan bobe ju Jericho. Nyemie dense ke Jericho kla oti dan o. Oti dan o kokun be sisili un. Be sisili un kokun be nye anuansu. Isot Israel mamo be kla fama Jericho. Israel mamo be di nyamie koko yale. Ananga masebeke ma be mama nyamie. Be mama nyamie be ti be ja Jericho. Ike sosu nyamie yeri kla lenglo. Oyili nglo na Jericho tale mwa bu agwa o. C'est grrr. C'est grrr. O Jericho tale bugwa sa bien Jésus dumano. Wabu agwa na Israel mama nyankula le. Se mama nyamie nyamie yi kula lenglo. Se mama nyamie iklu fueti da o. Se mama nyamie nana nyamie yi anyru nyanklo. Obo ati nyamie wa sakpai bla esui o. Yo ya ba mama le. Ya ba o kanfule. Ya ba mama le o. Ya ba o kanfule. Jésus ya ba o. Ya ba o mama le. Jésus ya ba o. Ya ba o Anannganman e, y'a ba o. Y'a ba ɔ manmanlɛ. Alléluia. Maila Ɲanmiɛn ase. E si Ɲanmiɛn mɔ. E yi wɔ ayɛ o. Ani ase na fata o. Mama lɛ ɔyɔ liɛ o. Ɲanmiɛn mɔ, e yi wɔ ayɛ. Ani ase na fata o. Mama lɛ ɔyɔ liɛ. Nana Ɲanmiɛn mɔ. E yi wɔ ayɛ o. Ani ase na fata o. Mama lɛ mɔyɔ liɛ o. Ee. Ɲanmiɛn mɔ, e yi wɔ ayɛ. Ani ase na fata o. Mama lɛ ɔyɔ liɛ. Nglɔlɔ nglɔlɔ Ɲanmiɛn e. E amo o. Yeah. Ye nglɔnu ta la fi o. Nglɔlɔ Ɲanmiɛn dan e. Yàrá jẹ́dẹ́ náà bàbá fi wọ́n o. Oh! Nana Ɲanmiɛn kpli e. E amo. Nana Ɲanmiɛn mɔ. E yi wɔ ayɛ o. Ani ase na fata o. Mama lɛ mɔyɔ liɛ. Ɲanmiɛn mɔ, e yi wɔ ayɛ. Ani ase na fata o. Mama lɛ ɔyɔ liɛ. Ye Ɲanmiɛn. Ye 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 ye. Oh. Ye Ɲanmiɛn mɔ. E yi wɔ ayɛ o. Ani ase na fata o. Mama lɛ mɔyɔ liɛ o. Ɲanmiɛn mɔ, e yi wɔ ayɛ. Ani ase na fata o. Mama lɛ ɔyɔ liɛ. Ɲanmiɛn mɔ, e yi wɔ ayɛ o. Baba ni ase na fata o. Mama lɛ mɔyɔ liɛ. Ɲanmiɛn mɔ, E yi wɔ ayɛ o. e yi wɔ ayɛ. Ani ase na fata o. Mama lɛ ɔyɔ liɛ. Nglɔlɔ nglɔlɔ Ɲanmiɛn mɔ, ɔba ni ayesu o. E yi wɔ ayɛ o. Ani ase na fata o. Baba e. Ɔyɔ liɛ o. E si Ɲanmiɛn mɔ o, ɔba sasa yo. E wa mɔ o. Ani ase na fata o. Ɲanmiɛn wa e. E yi wɔ ayɛ. Ɲanmiɛn mɔ, E yi wɔ ayɛ o. e yi wɔ ayɛ. Ani ayesu o baba e. Ani ase na fata o. Mama lɛ ɔyɔ liɛ. Ɔ ti famiɛn bia su. Anannganman ti famiɛn bia su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ma e mɛmɛ ye. Ɔ ti famiɛn bia su. Ɔ ti famiɛn bia su. Anannganman ti famiɛn bia su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ɔ ti famiɛn bia su. Anannganman ti famiɛn bia su. Ɔ ti famiɛn bia su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ma e mɛmɛ ye. Ɔ ti famiɛn bia su. Ɔ ti famiɛn bia su. Anannganman ti famiɛn bia su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ɔ ti su o. Ma ayɛ o. Ɔti su o. Maika bi dun mani o. Nglola nyamie dan e. Eyi ayɛ o. Nana nyamie plie. Eyi ayɛ o. Nyamie dɛsɛli ye kɛ. Adanga ma ti fami bia su o. Ìjà taka siɛ su o. Nglola adzo bie mu o. Bẹ́ẹ̀rọ ni a bẹ mama nyamie o. Bẹ mama nyamie bẹ fẹ́ ma o. Bẹ́ẹ̀ abúlé wuli náà mu. Bẹ́ẹ̀ bẹ mama nyamie o. Bẹ mama nyamie bẹ fẹ́ ma o. Ebo ye wọ́n siẹ sùn. Ma e mama nyamie o. Ememe yo eyi ayẹ o. Ọtí fami biasu. Ọtí fami biasu o. Anagama ti fami biasu. Ọkla mama lẹkẹ kondrosa. Ma ememe ye. Ọtí fami biasu. Ọtí fami biasu. Anagama ti fami biasu. Ọkla mama lẹkẹ kondrosa. Eyi ayẹ o. Gbọ́dọ̀ nyàmé pìyẹ. Eyi ayẹ o. Nana nyàmé dàn. Maïsasou. Eyi ayẹ o. Nana nyàmé pìyẹ. Eka wadu mani o. Yo. Eyi ayẹ o. Yo. Eyi ayẹ o. Eyi ayẹ o. Nyamie mama le o, ọtún yé ma. Nyamie mama le o, ọtún yé ma le, ọyún yé ma le. Nyamie mama le, ọtún yé ma o. Nyamie mama le, ọtún yé ma le, ọdẹ ma le. Nyamie mama le o, ọtún yé ma. Nyamie mama le o, ọtún yé ma le, ọyún yé ma le. Nyamie mama le, ọtún yé ma. Nyamie mama le, ọtún yé ma le, ọdẹ ma le. Nyamie mama le, ọtún yé ma. Nyamie mama le. Nyamie mama le, ọtún yé ma. Nyamie mama le. Nyamie danseli kẹ. Nyamie danseli kẹ yo. Ajo bie mu. Bẹ́ẹ̀ni ẹ bẹ ń gbọ́rọ̀. Bẹ́ẹ̀ni wọ́n ti ṣe o. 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 Bẹ́ẹ̀ fanyọ́ bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ bò. Bẹ́ẹ̀ fanyọ́ bẹ́ẹ̀ fa bẹ́ẹ̀ tu. Bẹ́ẹ̀ fanyọ́ mama nyamie. Nyamie mama lẹ́yìn ọ̀tún yé ma. Yeah. Wa wa wa. Nyamie mama le o, ọ̀tún yé ma. Nyamie mama le o, ọ̀tún yé ma le, ọ̀yé ma le. Nyamie mama le, ọtún yé ma. Nyamie mama le, ọtún yé ma le, ọdẹ ma le. Merci able mama nyamie. Nglola ìyanu ọ̀dà àwọn àtìké. Nyamie tula ìyanu ọ̀dà àwọn àtìké. Nglola o. Nglola ìyanu ọ̀dà àwọn àtìké. Nyamie tula ìyanu ọ̀dà Wi nglo i anuan dan'n w'a tike. Ɲanmiɛn su lɔ i anuan dan'n w'a tike. Nglo lɔ o. I anuan dan'n w'a tike. Nglo lɔ nannan w'a tike. Oui oui, i anuan dan'n w'a tike. Mwa i anuan i, anuan sɔ'n w'a tike. Be ɲrun kɔlɛ i anuan i, anuan sɔ'n w'a tike. Oui nglo lɔ o, i anuan dan'n w'a tike. Ɲanmiɛn su lɔ o, i anuan dan'n w'a tike. Nglo lɔ o. Yo yo yo. Nglo lɔ i anuan dan'n w'a tike. Ɲanmiɛn su lɔ i anuan dan'n w'a tike. Nglo lɔ o, ɔ tike ni o. Ọba wulẹ̀ o, i anuan w'a tike o. Wá jàjálẹ̀ o, i anuan w'a tike o. Ọjúmọ̀ tilẹ̀ o, i anuan w'a tike. Wi nglo lɔ o, nọta w'a tike. Nglo lɔ e, anuan dan w'a tike o gba o. Wula. Yeah. Alléluia. Ma kan fulɛ yo Ɲanmiɛn lɛ Jésus dunman i nun. Seigneur, kɛ bɔ Ɲanmiɛn sɔ nye ɲɛmɛ. Ɲanmiɛn sɔ ɲɔniɛ i nguan su. Ɲanmiɛn sɔ bɔ i sro bɔ man nguan, bɔ kwla yi nguan. Mɔ akundan su, tikɔ aŋlɛ su. Nafa mama lɛ, ɔni ayɛ yi lɛ, ma ifa ma Ɲanmiɛn sɔ. Ɔti anyuru nyabia dansu o. Ye mɛmɛ yo anangama ye soro. Ɔti anyuru nyabia dansu o. Ye kawi duma o anangama ye soro. Ye mɛmɛ yo a ye soro. Ye mɛmɛ yo anangama ye soro. Ye ya ye o anangama ye soro. Ye kawi duma o nyamie kpli a ye soro. Ɔti anyuru nyabia dansu o. Ye mɛmɛ yo anangama ye soro. Ɔti anyuru nyabia dansu o. Ye yi ayɛ o anangama ye soro. Ye mɛmɛ yo nyamie kpli a ye soro. Ye mɔmɔ o anangama ye soro. Ye yi ayɛ o anangama ye soro. Ye kan bɔ duma o nyamie kpli a ye soro. Ngolo ngolo nyamie da e. Àti wọ́n fẹ́ mi ẹ̀bí àṣù o, ọjà ń ta kà sí ẹ̀sùn o. Ọdẹ sẹ́rí ká àti àwọn ká mẹ́sùn mẹ́wàá tẹ́ o. Àìjọ jẹ̀bi ní àǹfààní o, like sọ́mọ bẹ́ẹ̀ tọ́bìrì o. Tùpàkì fẹ́ mọ̀, nyàmí ẹ̀pìrì wá ebe eju eju o. Bawulie mu o, akebe ngwo o. Mwae nyala fi o, nyamie plia esoro. Kwale baba fi o, anangama esoro. Tindele fi o, nyamie plia esoro. Ye mama o, anangama esoro. Atranse bebra mama osu o. Anangama se ajaso, trafifi klo trama ase o. Akwalo sa to fama o, nyamie plia esoro. Ye mama o, nyanangama ye soro. Ye wa ye o, a esoro. Ye kawa duma o, nyanangama esoro. Ye nyamie ti nyanya o. Nyanya nyamie ti nyanya o. Nyamie ti nyanya e. Nana nyamie ti nyanya o. Aosi matama nyamie o. Tata tete duma nyamie nu o. Oni pajala nyame tra o. Lola lola nyamie ti nyanya o. Emaya nyembe su na ikanvu nyamie imeme. Nyamie moti nyanya. Alléluia, alléluia. Mama makaba yama shente kerianterelebo ribaralaba. Efa kanvula ema o, efa yeyila ema o. Alléluia. Serebo ribaralaba kabayama shente rianterelebo. Ekotobo. Eyuwa ye e mama o afiati nyamie. Se sorti su onion fata. Alema unsu nyamie sulo asien suwa nzue nu nzue mbolo. Ati nyamie sran fi odua oduma mwa onyunu sran fi onima osi. Alléluia. Olie nan sran oyili wo sange voyage ningembe ngba. Alema unsu emi oningembe ti dan azia tre like fi ti akekle onyunu. Itie ilafi osunio, itie ikanvu wo, itie imama wo, itie isu wo. Alléluia, alléluia. Manyami vle nyo kanvu. Alléluia. Manyami vle nyo kanvu nyamie. Oye aye. Eye du mandan. Ma ikloa ijaso na ikanvu yi oni ndebole. Alléluia. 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 Maï bonde ikpa, ona maï bwe maï bwe. Amen, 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 amen. Rababakabayama shente kerianderelebo. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Amen, amen. Alléluia. Man kan voulait oyo emi lié titi. Man oyo nyamien lié titi. Man oyo Jésus mo oklo blamu be pa ilie titi. Blamba tima. Man oyo Jésus mo oti yaswambe ukafwe koko ina ba klo blambe pa ilie titi. Voilà. Voilà. Alléluia. I waan sɛ nian nu am kwla like fi yo, sans moi vous pouvez rien faire. Ne o. Sɛ i waan e di bla'm be tiɛn i dan, c'est Jésus nian nu kwla ya fɛ. C'est vrai ou c'est faux? C'est vrai. Ɔ man Jésus mɔ klo bla mun, i dunman nun ma e bo ndɛ kpa. Alléluia. Ɔ man ma Ɲanmiɛn ra bla'm be su Jésus dunman i nun. Ma ndɛ nga mɔ e y'a tiɛ'n, ɔ yi n klasi kɛ suralɛ, ndɛ kpa mɔ mua yi mɔ n bo man bla mun. Amen. Sanngɛ ɔ ti e kwlaa e liɛ. Alléluia. Ma e ka e osu nunun e kanngan Ɲanmiɛn i ndɛ'n. Efa e Ɲanmiɛn ndɛ fluwa yɛ efa Zan ndɛ tre nnan. E kɛnngɛn i mma 28 ɔ fa ju i mma 80. Ɔ ti kɛlɛ wa kɛ bla nyacili i senlɛ ɔ wanndi ɔli klɔ. Ɔ ko seli sran'm be kɛ, an bla be wa nian bian kun. Wa kan sa nga n yoli'n be kwlaa an yaci. An bla wa nian bian kun. Wa kan sa nga n yoli'n be i kwlaa wa kle min. Bian sɔ'n n bu i kɛ Krist. Yɛ be fin klɔ lɔ be bɛli i wun lɛ o. Ma Ɲanmiɛn rɛ i ndɛ su Jésus dunman nun. Amen. Amen. E si Ɲanmiɛn kple blɛ'n ti ɔ liɛ. Ma ɔ wa wɛ'n ɔ kan ndɛ kpakpa nga mɔ ɔ wa wunle su ndɛ mun ɔ kan kle e. Ndɛ mɔ sran ti ɔ kaci, ndɛ mɔ sran ti ɔ e kpa mɔ kɔ ɲrun'n, bɛ sɔ'n fa man e. Nán maan y'a kundan ɔ toto ɔ wlanwlan, sanngɛ maan ɔ tran ɔ ndɛ'n su. Rablɛ nga su, Famiɛn Jésus dunman yi nun. Amen. Ba e gua se, n yo Ɲanmiɛn i nvle like Jésus dunman yi nun. Andɛ ɔ ti e nimu be cɛn dan. Sanngɛ andɛ ɔ ti cɛn kun mɔ e kpɛ kɛ e bo jasin kusu. Alléluia. Ɔ man ndɛ nga ma kan n kpɛ ndɛ nɲɔn. E fa bla'm be cɛn e fa wla nun. Ɔ kun jasin bolɛ'n kusu e fa wla nun. I tiɛ man andɛ'n klo kɛ n kan Samari bla i ndɛ. Ndɛ i ti'n ɔ se kɛ de la cruche à la parole. Bawule nu sɛ mian kan ɔ kɔkɔ inu afi te kpa n se kɛ ɔ takali sɛ ndɛ ɔ kun ko bo jasin. Tika amen. Blanion ne o. Ɔ taka sɛn ɔ kun ko bo jasin. Alléluia. Samari blain ekla fa sunzun bla nga mɔ be o mɛn nga nun dɔ nga su. Isɛ nga mɔ suali ɔ suɛli kɛ ɔkɔ ko fa nzue'n ekla fa sunzun awlo'm be nun trɔ. Ekla fa sunzun bakanngan'm be talɛ, ba'm be talɛ i trɔ. Ekla fa sunzun sika afɛ. Ne o. Ekla fa sunzun kanni nga mɔ o bla'm be awlɛn nun vie. Trɔ isɛ nga ɔ fa ɔ fɛ kɛ ɔ ko fa nzue'n ekla fa sunzun aja inu afɛ. Isɛ sɔ'n ekla fa sunzun wawɛ nuan lɛ mun. Bla vie o lɛ'n, i mɔ boe bla o, i ninnge ng'ɔ e be mun be ya e. Ba wulɛ bɔ wa e kekle. Ninnge'm be tintin su sakilɛ ngunmin ɔ wun i ɔ. I nguan wa kaci alɛ ngunmin. Kɛ bla'n jaso lɛ mɔ kɔ ko fa nzue nglɛmun mun ngalɛ'n, junman yɛ ɔ su di ɔ. Sanngɛ ɔ lɛ i kla nɔ kannin bɔ su kunndɛ i juejue lɛ o. Ne o. Ɔ man e wun kɛ Samari bla'n kɔ kɔ nglɛmun ngalɛ'n via sɔ nun mɔ kɔ'n ɔ fɛli sɛ kɔ ko sa nzue. Sanngɛ kɔ sɛ sin ba'n ɔ su bo jasin. Alléluia. Ɔ man wafa nga mɔ i nguan kacili yɛ andɛ n klo kɛ n yiyi nun. Kɔkɔ ina bla kwlaa nga be o wa'n ba nya nuan fɔtuɛ. Yɛ be nga mɔ be nan sɔman Jésus nun kusu'n ba nya i nun ukalɛ na ba sɔ Jésus nun ti. Alléluia. Yɛ n fa kɛlɛ bla i sɛ'n ɔ sunzun trɔ. nga mɔ ɔ wo i nguan'n i nun. Bla mun, junman nga mɔ be di cɛn kwlaa'n, bla sɔ i liɛ'n, n kwla se kɛ cɛn kwlaa ɔ fɛ sɛ'n, ɔ kɔ gbo, ɔ su kɔ ko sa nzue. Kɛ Zezi nin be yiali nun Zan ndɛ tre nnan i mma nso'n, Zezi se kɛ, Man nzue man nɔn. Lɛ be ijɔlɛ'n bue bɔ. Aleluya. Man nzue man nɔn. Kɛ Zezi seli sɔ. Ɔ maan, nzue nga mɔ Zezi su srɛ bla'n, n kwla se kɛ ɔ ti trɔ nga mɔ ɔ wo i su cɛn ba'n kwlaa nun. Ɔ fɛli sɛ'n kɛ ɔ ko sa nzue, nɛ́n ɔ? Zezi se kɛ, Man nzue man nɔn. Ɔ ti kɛ Zezi su se sran kwlaa nga o wa m'ɔ trɔ o i su'n, ɔ su se kɛ, Nian, bɔ trɔ man min. Kɛ ɔ sɔ kɛ man nzue man nɔn'n, like nga mɔ a su kunndɛ'n, afɛ nga mɔ ɔ su ma klo ka sike'n, fa sike n bɔbɔ n su. Man nzue man nɔn. Bla i sɛ sɔ'n, e kwla fa sunnzun i awlo lɔ asamian mun. Nian, bla wie o lɛ'n, i trɔ'n ɔ ti dan. Afin, ɔ fata kɛ trɔ wie o lɛ ɔ fata kɛ bla sua o. Sanngɛ kɛ yasua'n i ndɛ nian nun'n, ɔ trɔ liɛ'n ɔ e nɲɔn. Oh, est-ce une femme comprend ce qu'il dit? C'est-à-dire que yasua kla man sika o, ɔ kun bla kla bu akunndan kɛ andɛ li nzue i di ɔ. Anunman i dili avie ni ninnge mma. Atrɛkpa'n ndɛ sɛ i di gbɔlu ɔ, ɔ ti kpa. Akunndan wie o lɛ, trɔ wie o lɛ, nzue nya ko fi di naan i klun jɔ. Nɛ́n ɔ? Sanngɛ wie o lɛ'n, kɛ nya ko fi jasoli ɔ kun ɔ ɔli. W'a nian mɔ lɔ. Sa di o, sa di man o, sa nɔn o, sa nɔn man o, nya ko fi aniɛn lɔ. Nya ko fi sɔ'n be nian ɛ. Non, nous on est ici là, il n'y a pas nya ko fi là ici. Dis Amen. Ils ont nya ko fi me nian. Alléluia. Ɔ maan, trɔ wie o lɔ kun ɔ'a e nɔn ni bla i ti'n su. Ba kanngan be ta. Ba kan ba ba'm be ta pɔpɔ. I dan lika o bla'm be sa nun. Ɛ nvle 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 nvle'm be kwlaa be nun'n, ba kanngan be mantan be nin dan. Nɛ́n ɔ? Ɔ kle kɛ ba'm be ta i dan lika ɔ o bla'm be sa nun. Ɛ asa ɛ sika nun ndɛ ngalɛ'n kwlaa ti trɔ mɔ ɔ o bla'm be su ɔ kun ɛ a comment on va dire émotionnel aklunjuɛ ni srisriwa ni awlɛn fɔun ɔ kwla yi trɔ wie afin bla'm be su kunndɛ nɛ́n ɔ ɛ sɛ nga mɔ bla'n fɛlɛ'n kusuman'n e kwla fa sunnzun i awlɛn nun kannin mun bla kpanngban kpa be o awlo'm be nun sanngɛ be klo kɛ bé fite. Afin lɔ sin'n ɔ ti dan. Sin'n ti dan. Ɛɛ man ja bian naan n wla gua ase. N si sɔ nin man n kale gua su lɔ. Kɛ wie li ɔ kɔ kɛn sɔ. Afɛ ɔ ti kɛ sɛ nga mɔ bla'n ɔ fa ɔ su fa ko kunndɛ nzue'n sa. Zezi se kɛ yo, a ɲannin bla bian yɛ. Amun wan sa'n. Ɔ ɲan bian yɛ. Bian nun. Bla sɔ'n na wlɛn. Ɔ la wlɛn nɛ ɔ. C'est-à-dire, ɔ ti bla kun mɔ i sa sin buibui mɛn facilement. Nɛ ɔ. Ɔ ni nya ko fi be li kun wa ye. Moi ça fait rien. Man tra mien wlɛn wɔ nya ko na sin. Ɔ li nya ko na sin. Wa ye. I wan non ça fait rien. Man tra mien wlɛn wɔ wan sin. Nya ko ayin. Ɔ nya ko ayin sin. I wan non wa ye. Man tra mien wlɛn wɔ. Nya ko ajo. Ɔ nya ko ajo sin. Wa ye. Non, i wan man wɔ rigo bɛ sin sɛn. Kɛ ma ye bawle nu ma wa ye ma wɔ blɔfuɛ nɔ sin kan. Ɔ ju lɔ wa ye. E kɛ bla kun mɔ nya le bian nu. Ɔ kle kɛ ya wlɛn kpɔtɔ lɛ ɔ ti dan. Kɛ Jésus ni be ja nun ɔ ti bla kun mɔ am si kɛ ka ni sran be nanti ma mu bu nun ɔ bue kan ka lɔ kɛ. Oui, c'est-à-dire Ka ni sran be ti nun wa wlen obu. Ka ni sran be ti nun ni wa wlen bubu. Okun oye ma kani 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 wa wlen nu. Ko e ko sa ni sran bo bien be na ti o afa mo wa wlen mu fa meme. Be nga mu fa mi wlen mu ma ni bebe mi finfin. O ye de kan. Néo, est-ce une femme est là ce matin? Dekan. Néo. Afin kan ni wa e dan. Bla nga mo su fa se ko ko sanzule ya wlen wa pote klun wa fe dan. Be be yue finfin, be potili be jili lo. I kula nga le e kla fa sunzun. E se nga mo we sanu. Sran bla kpangbon pa be sri nzranu. Sange be awlen wa poto be klun. I se nga mo we sanu le nkusuma e kla fa sunzun ko un yo le, ko un tran le. Nya e kla son sa. Aole okun oyin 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 masu yo ko un. Bien, comment on dit ça? Tu te sens seul là. C'est ça non? Oye ke on mia ole. Afin o ha nwle noy adia kunjwe, adia laje. A onzra nu o. Sange oye ke on gumi ye aole sa. Afin anya ngle mun dende pa ye blame konzwe isa. Sange blaso ilie dobe ni so olio. Ngla se ke mindi su. Bianu, bianwa bokpa okun ingumi su ko okle ke o la jamwe kun oni sran tran o ya fe kun. O won sran nga mo fe un o meten yo. O won sran nga mo ke un de kle o mo wa fite man journal nu. Ngale wo nu vie. Ka un ke sran kun kura ko transra nu le o le bo. Wa ke anwle sunde akle sran be le ba yo publicité. Tiens ma moi noa o nkan de kun classe ran kun. O ma misini minimu aniamu minimu. Bla kun kla fe un wla juman be nu. O kla fe seke o koko sanzwe. Sange iya nwure nu. O kla yi afe. Nzwe nga mo su koko kunde leyin. O kla ko sa o. O kla fa nzwe gwese nu. Sange iya nwure no nzwe lie. Iya samie o kla kale. Iya nwure no kla uke. Itie ma ela amien se afin blason oni Jésus be yali nous. Alléluia. Eh, comment il y a des rencontres qui changent tout. Comment il peut traduire ça? Il y a des rencontres qui changent tout. Ok. Sran vie me la ni be ya nous. On gwan kaki. Il so sran kun ele Jésus. Alléluia. Nya Jésus c'est ke yo. Nsu mo nzwe ngumi. Sange mba ma oli ke kumo oyo ma ohun yo pa. Ohun yo fe. On gwan kaki anyangwan. Ke Jésus ni be yali nous. Ohun ni bla yi wa fa nga mo ti. Ohun ni ke o ti. Iwon ni anya ni bla e bien nous. Ke bla nanti le o kle ngban su ko nya ni bien nous o. Sange ke Jésus ni ye yi ya nou wa fa nga ye ti aussi. Alléluia. Mian se bla kun ke yo Jésus si wa fa nga ma ti. Aussi o a fe mu. Ninge nga ma yo mo ye ye aussi. Ninge nga ma ye mo ya ye nkusu aussi. Ninge nga mo o ti o fon le. Bla kun i fon le Jésus si nga le mbe kula ye o a nwle nu kan ni mu o si be. Sran o klasi o fe fe feke feke lika. O fa yo finfin anzo jioblo. Sange Jésus lien ko si ye o jia e blo o fe un mantan ye. Alléluia. Alléluia. O ma minimu Jésus si a mon gwan il nous détaille ngba. Like fi o ti afia a inyu. Jésus aussi e ngwan mu. Alléluia. Ye nga mo ti jasin pan. Ye le ke yo. Quand c'est ya nglen ti bubuwa. Quand c'est ya sia ninge be yo. Quand c'est e talwa nu e nantili finfin e nguan wa e man kpa nglɛmun klɔ ka si kɛ yo Jésus klo. Non, est-ce une femme a entendu ce que j'ai dit? Jésus klo amun. Jésus klo amun. Jésus su sa kɛ e e nguan ɔ ti sukusuku ma ɔ ni fata kɛ ɔ klo e Jésus klo e. I tiɛ ma Jésus wa tɛ bla'n su ɔ kun i ya we annzɛ i nzue we i kpakpafuɛ nga mɔ o ya ŋlɛ nun wa tɛ su mɛ alléluia. Bla'n ba nzue kunndɛ wa. Sanngɛ Jésus wa kle kɛ yo. Na nzue yɛ ɔ ti asamiɛn niɔn. Nga mɔ ti asamiɛn sakpa yɛlɛ klolɛ. Nga mɔ ti asamiɛn sakpa yɛlɛ kɛ be sɔɛ nun. Nga mɔ ti asamiɛn sakpa yɛlɛ ahunjɔɛ. Nga mɔ ti asamiɛn sakpa yɛlɛ ti delɛ. Ninge nga lɛ mu yɛ Jésus wa fa mɛn i niɔn. Alléluia. Alléluia. Bla vie wa obu kɛ sika yɛ ɔ ti asamiɛn niɔn. Anzɛ sran vie o nyaman su lɔ su nia ɔbu kɛ sika yɛ ɔ ti asamiɛn niɔn. Anzɛ adza. Anzɛ kpayelɛ. Anzɛ yesilɛ yɛ ɔ ti asamiɛn niɔn. Sanngɛ nglɛmun klo kɛ ekura ewinwlɛ kɛ yo. Ekla nɔ awe. Ekla nɔ nzue wein na yɛlɛ ngalɛ mbe ŋgba. Jésus ngumi ɔkla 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 fa isɔn ɔfa ma yɔ. Alléluia. Jésus yɛ ma ekla ɔkla di aladzɛ o. Jésus yɛ ma ekla ɔkla nya ti delɛ ni o. Amen amen. Ewi kɛ sranmu be bla i finfin tiɛ ma ofia kɔkɔ sanzue o. Sanngɛ Jésus liɛ ɔ aboli i ɔ abo mɔnɛ ɔ azi ŋglo ɔ amɛmɛni ɔ kanvoli ɔ kleli kɛ ɔ ti asran tɛ ɔ kleli kɛ Ɲanmiɛn klo yi ɔ o lɛ ŋa o nu lɛ Ɲanmiɛn klo ɔ. Alléluia. Kɛ sranmu be yo finfin Jésus liɛ ni be ijɔli. Ŋa mu ti kɛ kɛ sranmu be yo finfin ni Jésus liɛ ɔ transe ɔ fa ɔ ɔ fa isu fa sie yi nuan dɛmbo ɔ ni be ijɔ. Blavie o lɛ ya lolo bɔ ni bian be kla ijɔ ma. Sanngɛ Jésus liɛ i wanzo kan ɔ klun dɛ kle mi ntie. Kɛ be bu sran sran kɔ kan dɛ be tie. Ne o ɔ kle kɛ Jésus ɔ buli bla i sran. Ndɛ nga mɔ bla kan ni ɔ tieli. Ko san ɔ bi sɛ yi ɔ tɛ su. Jésus ɔ bu bla i sran. Alléluia. Ɔ man nglɛn mun. Kɛ sranmu be su nian bla yi i nyoliɛ i nzue bien e bla nga li ɔ ti tɛ. Ɔ lia na numa sin wa e nga o. Ɔ yin kɛ afuɛ sin kati sa. Sanngɛ Jésus liɛ kɔ nian bla yi na i nzue la nyɔ nian o. Sanngɛ ninge nga mɔ wa yo ya i ma mɛ i nyɔ nian o. Alléluia. Est-ce une femme me comprend ce matin? Voilà. Sran be kla kan o la nu ndɛ. Sran vie o lɛ bɔ Ɲanmiɛn wa di junman dan o nguan nu ɛ. Sanngɛ ɔ la ŋa ɔ si wɔ. Yɔ tɛ o ya kunda nu yɔ tɛ fa tɛ kan. Sanngɛ kɛ Jésus nian ɔ yin. Ɔ ɲrun lɔ sa kpakpa mu ndɛ ɔ kan. Ninge ŋa mɔ win lɔ mɔ siesieli klan ma kɛ ɔ fa ma ɔ yin. I ndɛ yɛ ɔ kan. Alléluia. Ma i dun ma nya kan voulait Jésus dun ma yi nu. I tiɛ ma kɛ ya ju Jean d'être na i ma bla ni mɔ tsɔe i wanzu. On peut mettre Bla yakili sɛnlɛ ɔ wandili ɔli klɔ ɔ ko se sran be kɛ alléluia. Kɛ bla ni Jésus be yia nu mɔ Jésus bui sran Jésus tɛ ko san be su ɔ kan dɛ kpan kleli bla yaki i sɛnɛ alléluia. Ɔ yaki sɛnɛ ɔ kle kɛ yo. Na kɛ i wla fili o. Ngankan ngankan ti kpa. Bien ɔ yaki sɛnɛ na kɛ i wla fili o ɔ aba fa o. Sɛ sɔn ɔ fa di junman ya lolo. Sanngɛ yo ɔ kle kɛ bla i nguan nu ninge nga mɔ be dun wa ba kaci. En français, je veux dire, elle a changé de priorité. Dis Amen. Les occupations de sa vie ne sont plus la priorité. C'est ce qu'elle s'en va faire là qui est devenu la priorité. Dis Amen. Dis Amen. Dis Amen. Bla ng'ɔ sa sanngɛ ɔ taka sɛnɛ ɔ kun ɔ ndɛ kan lɛ. Alléluia. Alléluia. Kɛ Jésus lu sran kun nguan nun'n, mɔ ɔ wun like mɔ e ɲɛmɛn i, i nguan nun ninnge mun ɔ fa si ɔ fa sie sin, ɔ kun fa Jésus i liɛ mun fa dun mmua. Alléluia. Alléluia. Kɛ Jésus ko wlu sran kun nguan nun'n, n bu kɛ ɔ ni awlaboɛ'n be tran lɛ kun. Ninnge nga mɔ w'a ye man e mun be tran lɛ kun. Ɛɛ ɛɛ kanni mun be tran lɛ kun. Ɛɛ la jrɔkɔ mun nga mɔ o sran be awlɛn nun be tran lɛ kun. Alléluia. Kɛ Jésus ko wlu sran kun i nguan nun'n, ninnge kpanngban kpa kaci. Alléluia. Bla sɔ'n, ka na ɔ ni Jésus b'a yia nun'n, ɔ sua sɛ, ɔ su kɔ ko fa nzue. Sanngɛ kɛ ɔ ni Jésus be yiali nun'n, k'ɔ kɔ'n, lalo yɛ o i nuan. Alléluia. Est-ce une femme me comprend ce matin? Kɛ ɔ ba'n, trɔ o i sa nun, sɛ o i sa nun, i afɛn be o i sa nun. Sanngɛ k'ɔ ni Jésus be yia nun'n, k'ɔ kɔ'n, ɔ su wanndi ko di lalo. Ma lalo dilɛ ɔ tran ɔ nuan nun Jésus dunman yi nun. Alléluia. Ah non, like dan ɔ juli. Sɛ sakpa e ni Jésus e yia nun'n, kacilɛ dan kpa tran e nguan nun. Kɛ bla'n kɔ ko sa nzue'n, i ɲrun ti ase gua. I sɛ'n wo i sa nun, i ngunmin ɔ nanti ɔ. Ɔ ni sran ijɔman ɔ kɔ blɛblɛ via sɔ nun. Sanngɛ k'ɔ ni Jésus be yia nun'n, k'ɔ tɛ kɛ sɛnɛ mɔ kɔ'n, ɔ nanti blɛblɛ ɔ kɔ. Ɔ yi sɛ? Ɔ di aklunjuɛ annzɛ ɔ di aklunjuɛ? K'ɔ kɔ lɛ bɔ ni, n klase kɛ ni bɔ ni o kpan. I, i, kana ɔ ni, ɔ su minɛ kɛ bɔ ni sran be yia nun na, ɔ di lalo nkle. Alléluia. Ma i sɔ sora lɛ nyɔliɛ vie Jésus dunman yi nun. Alléluia. Sran nga mɔ ɔ ni Jésus be yia nun'n, ɔ lɛ ndɛ kan. I tiɛ ma n wla i fanngan niɔn. Na mu amun nuan su, amun nuan su. Sa mu ni Jésus be yiali nun sakpa'n, ɔ fa ndɛ wla amun nuan nun. Ɔ fa ndɛ, ɔ fa wla amun nuan. Ɔ ma bla sɔ'n w'a eli sɛ, w'a kaci Ɲanmiɛn i sa nun sran bɔ ɔ bo jasin. Alléluia. Jésus ɔ kpali bla sɔ'n. E ja nɛ bla i nguan wa kaci. I bɔbɔ ɔ su kɔ klɔ n'ɔ kɔ ko se be kɛ yo. E an bla nian. Bian nga ɔ zizɛli. An bla wa nian bian kun. Wa kas, wa kan sa nga nyoli, nyoli kwlaa wa kle mi. Alléluia. Sa nga nyoli mɔ la wunu nyanzuen bɔ ma kan klamu sien. Oh, vous n'avez pas entendu. Kɛ Jésus ko fɛ sa ko si ɔ nguan su, ninnge nga mɔ la ɔ ti nyanzuen nyanzuen ndɛ mun, àwọn nyanzuen kun. Akla jran sran be ɲrun kwan di lalo. Akla jran sran be ɲrun se kɛ e la kɛ n ti sa, sanngɛ Jésus akaci min nguan ni o. La sa nga nyoli be mu ɔ ni mi e ken ni nun dɛ. Wa e mi sanwó yɛ nkɔ ɛ, alléluia. Alléluia. Jésus kacili bla i nguan, ɔ man ɔ wandi kɔ ko di lalo siɛn. Ɔ man e wun kɛ yo. Sɛ andɛ nga e wan e su yo blamu, e kanvu blamu, e yo be nyɛmɛn. N klo kɛ n se bla kun kɛ yo. Sɛ Jésus wo awlɛn nun na ɔ kaci ɔ nguan, akla e sran kun mɔ ɔ awlo bɔbɔ ɔ ye Ɲanmiɛn liɛ. Oui, oui. Akla yo ma ɔ mma mun be kaci. Akla yo ma ɔ wun ɔ kaci. Akla yo ma ɔ awlo wunmuan'n ɔ kaci. Akla yo ma kan nga ma tran lɛ'n, be nga nin be o lɛ'n be kaci. Sran nga mɔ Jésus wuli awlɛn nun m'ɔ di nun junman'n, ɔ lɛ ndɛ kan. Ɛɛ, be wan nyanzuen, be fa nyanzuen, be fa sua Ɲanmiɛn annzɛ be fa yo man Klisifuɛ nguan. Samari wunmuan'n, bla ng'ɔ li ko se be kɛ an bla ania. Na jasin bolɛ nyɔ o lɛ. An bla ania. Be bali annzɛ b'a baman. E, kɛ Ɲanmiɛn di junman'n, atrɛ o nun. Bla sɔ'n, be finfin. Sran kun kwla se kɛ, bla kun nga mɔ ɔ nin yasua le nnun be tran'n, bla kpa ɔ. Bla kpa ɔ. Cɛcɛ. Ɔ kan ndɛ ɔ fata kɛ be la be lafi su. Ɛn? Sɛ ɔ kan ndɛ ɔ fata kɛ be bu i like cinnjin. Sanngɛ an nian. Kɛ Zezi ɔ fɛ sa'n fa sie bla'n su, bla kun mɔ ɔ ti kɛ ɔ su di aklunjuɛ m'ɔ su wanndi, m'ɔ se kɛ e, ee, an bla nian o, m'an wun bian kun mɔ w'a kan min nguan'n i nun ndɛ. I nguan bɔ nzu kpa yɛ ɔ o nun mɔ be kan. Like kpa o nun yɛ be kan. Cɛcɛ, sanngɛ an nian. Kɛ Ɲanmiɛn ko fɛ sa ko sie sran su'n, sɛ like nga mɔ a e la a kla e man'n, kɔ fɛ sa sie ɔ su'n, ka e kan sa ɔ kun su ma. An nian bla finfin nga lɛ, ɔ wanndi a se kɛ e, an bla o, an bla nian, ɔ kun klɔ wunmuan'n w'a fite. Nán trɛ ɔ o lɛ. Nán trɛ ɔ o lɛ. N su se bla kun kɛ yo. Like nga Zezi sɔ k'a yo'n, ɔ li yo, nán bu i sin. Nán se kɛ e la n ti sa naan ɛsɛ ɔ e e, ɔ li yo. I bɔbɔ yɔ, i bɔbɔ yɛ ɔ yo maan sran be wanndi be fite ɔ. Nga nka mu ti, nga nka mu ti. Sɛ nie kun o wa, na ɔ sɔ Zezi nun sakpa'n, ɔ kwla fa kacilɛ dan ɔ fa tran i awlo nun. Wafa nga mɔ bla i nguan'n, e wun i kɛ kacilɛ dan trannin nun mɔ Ɲanmiɛn fɛ sa sieli su'n, amun kwlaa nga amun wo amun kwla ye sɔ. Yɛ sɛ sran kun ɔ na sɔman Zezi nun, na ɔ wo e afiɛn wa, annzɛ ɲanman su lɔ, amun kwlaa nga amun su nian e, sɛ sran kun ɔ bla kun ɔ na sɔa Zezi nun, annzɛ bɔ yasua a na sɔa Zezi nun'n, ndɛ nga mɔ n kɛn yɛ'n ɔ ti ɔ liɛ wie. Ndɛ ya tabo nyɛ, kɛ bla'n ba'n, ɔ nin i sɛ'n yɛ ɔ bali ɔ, ne ɔ. Sanngɛ kɛ ɔ kɔ'n, jasin bolɛ ɔ wo i nuan. Kɛ bla'n ba'n, ɔ nin sɛ'n ɔ bali ɔ. Sanngɛ kɛ ɔ kɔ'n, ɔ su bo jasin. Ɔ ɔli nzue kunndɛ wa. Sanngɛ nán nzue yɛ ɔ ko nyɛnnin ɔ. Nzue ya, comment on dit là, Isus, ya tabo, non. Nzue bɔbɔ i bo'n, i bo yɛ ɔ nyɛnnin ɔ, la source. Ɔ di amen. Ɔ. Alléluia. Mon esprit réfléchit en français. Elle est allée chercher de l'eau et puis elle a trouvé la source. Amen, amen. Alléluia. Kɛ ɔ kɔ'n ɔ sua trɔ. Sɛnti trɔ, sanngɛ ɔ lɛ awlɛn nun trɔliɛ mun. Sanngɛ kɛ ɔ kɔ'n wa ye sa fekle ɔ sote sa. Nán trɔ yɔ we su ɔ, sanngɛ jasin yɛ wa kaci trɔ i nguan nun ɔ. Alléluia. Alléluia. Kɛ ɔ kɔ'n ndɛ yɔ we nuan. Nian afɛ mun, trɔ nga mɔ afɛ'n be ti, ɔ nin jasin ndɛ kpa nga be kan, be i nyɔn be niɔn e nɔ niɔn. Ɛn? Nian yo. Awlɛn nun kannin, afɛ mun, klunngbɔ, i trɔliɛ'n, ɔ nin jasin fɛ bolɛ'n, be niɔn e nɔ niɔn. Ɛn. Kɛ sran kun bɔ afɛ wo e su kɔ nanti ɔ nanti sɛ. Ɔ kle kɛ nga wun lɛ nga lɛ w'a fɛ. Kɛ afɛ wo sran su, on voit. Sanngɛ jasin bolɛ'n, kɛ bla'n kɔ'n ɔ nanti annzɛ ɔ wanndi. Sran mɔ e nɔnnin ɔ wanndi. Alléluia. Alléluia. Ɔ man andɛ n klo ka n sa mun kwlaa kɛ yo Jésus su minndɛ amun gbo nuan lɛ. Jésus su minndɛ bla mun gbo nuan lɛ. Alléluia. Alléluia. Sɛ andɛ an fali trɔ ya amun bali'n, Jésus su minndɛ amun nɔ sika mun. Sɛ amun awlɛn nun kannin o nun, Jésus su minndɛ amun nɔ yo amun juejue. Sɛ sa tɛ bɔ yɔ ti trɔ amun su ɔ, Jésus klo kɔ yɛ amun sanwun. Sɛ amun guan nun amun wo ngunmin, amun lɛ-man sran, na amun afa amun ba mɛntɛn i, Jésus klo kɛ ɔ nin amun ijɔ. Jésus klo kɛ ɔ nin amun nanti. Alléluia. Nglɛmun'n, Jésus klo kɛ ɔ kaci sran kun i nguan. Ɔ nga ma siman Jésus, mɔ ani be nan yia nun'n, nglɛmun'n klo kɛ awin wlɛ kɛ yo. Jésus ɔ kwla kaci ɔ nguan'n. Nán fa ɔ nzue sɛ ngunmin sɔ sin. Sanngɛ andɛ'n, ka kɔ'n, ani Jésus yɛ be ɔ. Alléluia. Ɔ maan, kɛ Samari bla i liɛ'n sa'n, n klo kɛ andɛ, nán maan sran kun ɔ nin Jésus be tran mmua. Alléluia. An sɔ Jésus nun. Sran ng'ɔ nan sɔa Jésus nun'n, ɔ sɔ Jésus nun kɛ i min yɛ i defuɛ sa. Na ɔ nguan laa'n i nun ninnge'm be kaci. Na Jésus ɔ fali ke uflɛ ɔ fa sie ɔ nguan nun. Jésus yo man ataka sɛnɛ na afa i ndɛ'n na akobo jasin fɛ. Alléluia. Ma e jaso na e srɛ Ɲanmiɛn. Ngolɛ kɛ Jésus wlula ngjɛ ngolɛ mua e ngolɛ kɛ Jésus wlula ngjɛ ngolɛ mua e ngolɛ nsrɛ Jésus kɛ ya ki wlu miawlo miawlo lɔ ngjɛ numa lɔ o nsrɛ Jésus kɛ ya ki wlu miawlo miawlo lɔ ngjɛ numa lɔ o. Kɛ Jésus wlula ngjɛ ngolɛ mua e ngolɛ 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 Nsrɛ Jésus kɛ ya ki wlu miawlo Miawlo lɔ ngjɛ numa lɔ o Nsrɛ Jésus kɛ ya ki wlu miawlo Miawlo lɔ ngjɛ numa lɔ o Amen. Ɔ maan, sran nga mɔ ɔ o wa, m'ɔ klo kɛ ɔ fɛ i nguan man Jésus, e nin i sɔfuɛ mun e dun mmua e srɛ, ɔ kun aprɛ ma srɛ Ɲanmiɛn man bla mun. Sɛ a o wa fɔ sa si ɔ awlɛn'n su, na se kɛ, min Min Jésus, n fa min trɔ mun ba ɔ wun. N fa min kannin mun ba ɔ wun. N fa min nzue we'n ba ɔ wun. Yaci min sa tɛ mun cɛ min. Wlu min nguan nun. Yi min nin ɔ wawɛ sa'n. Yɛ yo man n yo like kpa ɔ sa nun. Fa min di ɔ junman'n. Jésus dunman nun. Amen. Man srɛ Ɲanmiɛn man mun siɛn'n. E si Anannganman Ɲanmiɛn Kpli. Andɛ ti e jasin bolɛ cɛn. Ɔ ti cɛn kusu mɔ mɛn'n ɔ sie ngunmin kɛ e fa kannvu bla mun. A fali Samari bla'n fa sie e ɲrun. Kɛ ɔ kɔ'n, ɔ sua i sɛ'n, i sɛ mɔ ɔ ti ɔ kla e i kla fa sunnzun afɛ mɔ ɔ kla tran bla i nguan nun. Sanngɛ kɔ nin ɔ be yiali nun'n, ɔ takali sɛ nɛ. Ɔ kun ɔ fali ɔ ndɛ'n, ɔ ɔli jasin bolɛ, ɔ ɔli lalo dilɛ. N srɛ kɛ ndɛ nga mɔ y'a ti yɛ'n, i nun fanngan'n, man ɔ yo bla kwlaa nga bɔ be o wa be liɛ Jésus dunman'n i nun. Yo man bla'm be su afɛ'n kwlaa ɔ sike Jésus dunman'n i nun. Be kwlaa nga mɔ be sa wa mian alaje, juejue lɛ, aklunjuɛ, fɔundi, be alo'n be nun, ɛɛ anuansɛ, bian'n ɔ nin be be afiɛn, annzɛ be ɔ nin ba'm be afiɛn, lika kwlaa nga m'ɔ ti trɔ, kannin kwlaa nga m'ɔ wo be awlɛn nun'n, n srɛ kɛ ɔ wawɛ'n ɔ sike kwlaa sɔ'n Jésus dunman'n i nun. Man suralɛ'n ɔ kata bla'm be su. Kɛ bla kun ɔ sɔ Zezi nun'n, a kwla fɛ di junman man i awlo wunmuan'n kaci. Bla kun i srɛwa m'ɔ srɛ'n, ɔ kwla kaci i wun'n i nguan'n. Bla kun i srɛwa m'ɔ srɛ'n, ɔ kwla kaci i mma'm be kwlaa be nguan'n. Kannzɛ sɛ bae fɛ sa sieli be su o, i srɛwa'n ɔ kwla yo man ba'm be kwlaa be ɲan be ti. Ɔ maan n srɛ kɛ a ra bla'm be su Zezi dunman'n i nun. Kannzɛ sɛ bɔ sran su yo'a be mo, o Ɲanmiɛn, si be aunnvuɛ naan suan be bo. Nán maan be sa sin bubu be. Maan be srɛ srɛwa tantrantan. Maan be srɛ ɔ nin ɛ sulafilɛ, afin a ti Ɲanmiɛn kun mɔ a tie srɛwa. Di junman bla'm be nguan'n i nun. Yo maan be sa nun ninnge'm be yo kpa. Ata nga mɔ be di mɔ e kpa. Nán yaci bla'm be nun maan be sua trɔ ng'ɔ tia be liɛ'n. Trɔ nga mɔ e nɔnnin'n, sike be. Yo maan be fanngan'n, kannzɛ sɔ ti kaan'n, man ɔ su mma dan. Fa ngwlɛlɛ fa man be. Fa silɛ fa man be. Naan ninnge nga mɔ be yo'n, ɔ yi kpa naan ɔ wɔ ɲrun titi Zezi dunman'n i nun. Yo maan bla mun be nantilɛ'n ɔ kannvu ɔ. Yo maan bla mun be ijɔlɛ'n ɔ kannvu ɔ. Yo maan bla mun be junman dilɛ'n ɔ sua nun'n ɔ kannvu ɔ. Nán maan bla fi sa ɔ tranlɛ m'ɔ yoman like manman ɔ. E a kan e a flan nun. Bla mun'n, be ti Ɲanmiɛn i sran kpa mun. Ɲanmiɛn klo kɛ bla mun ɔ sunman be. Ɲanmiɛn klo kɛ bla mun ɔ fa be bo kan ndɛ kpa mun, be ɔ fa be bo jasin. Ɔ maan be kwlaa nga mɔ be o wa, mɔ be nan fa be sa nan wlɔ junman nun, mɔ be ba be kɔ, be ba be kɔ'n, n srɛ kɛ ɔ wawɛ'n ɔ kan ndɛ kle be. Naan man be fanngan naan be fɛ sɔ ajalɛ uflɛ Zezi dunman'n i nun. Rapɔ bue de bla'm be kwlaa be su. Rapport bue de bla'm be kwlaa be su. Rapport bue de bla'm be kwlaa be su. Man be kpa, man be awlo'n be kpa, man be wun be kpa, man be klɔ'n ɔ yo kpa. Yue sɔ, Famiɛn Zezi dunman'n i nun. Amen, amen, amen. Alléluia. Ɔ man bla mun amun bonne fête. Maan e fa e cɛlɛ mun naan e yo Ɲanmiɛn i mo, afin ɔ man e bla mun. Ɛ bla kun la mian se ɛ, ɔ ti kɛ andɛ e su yɔ fɛtri, ɔ kusuman si Ɲanmiɛn wun ye. Nga kɛ la mun ti kɛ, maan e si Ɲanmiɛn wun ye, yɛ nga e yɛ, an bla fa niɛ. Maan e si Ɲanmiɛn wun ye. A ti bla, la mian se. A ti talua, la mian se. Allons-y. Asena, Asena, oye. Nyamie Asena, otujue mana me wabo. Asena, Asena, oye. Nyamie Asena, otujue mana me wabo. Oui, Asena, oh, Asena, oye. Enyamie Asena, otujue mana me wabo. Asena, Asena, oye. Nyamie Asena, otujue mana me wabo. Il a miancé, il a miancé, il a miancé. Asena, otujue ma o. Oui, Asena, Asena, otujue malek. Ọba nínú yẹn mú ẹ o. Asena, otujue ma o. Àti di sinamẹ yanzu ẹ o. Asena, otujue ma. Akaki sinamọ bẹ̀rù jọ lẹ́yìn. Asena, otujue ma o. Oui, Asena, Asena, otujue malek. Asena, Asena, oye. Enyamie Asena, otujue mana me wabo. Asena, Asena, oye. Nyamie Asena, Alléluia. Ma Ɲanmiɛn ɔ ra e su naan ndɛ nga mɔ e tili'n ɔ su mma kpa man e Zezi dunman'n i nun. Man bla kun wun kacilɛ dan kpa i nguan nun Zezi dunman'n i nun. Yɛ be nga mɔ be nan sɔa Zezi nun'n, andɛ nga ma mɔ sɔ Zezi nun wɛ'n, kacilɛ dan kpa ɔ tran mun nguan nun wie. Alléluia. Zezi ɔ ti e trɔ mun be sikefuɛ. Amen. Andɛ kusu ɔ ti e cellule mun be cɛn kasiɛn. E yo be mo cellule Gethsemane ni Elishama. Man e bo ndɛ e yo be mo. A mo di junman. Man Ɲanmiɛn ɔ ra mun su. Ɔ yo man like kwlaa nga mun yolɛ n'ɔ ka ngbɛn. I ndɛ nyɔ kan niɔn. Man i wla kpan mun su, kɔ rɛ man be su, man ɔ ra mun su wie. Alléluia. Ɛɛ, andɛ kusu ɔ ti cɛn kun mɔ e man e niaan mɔ be sin aja nun be blɛ kɛ be di lalo be yo e like. Man e sɔ ɛɛ, le couple Kamena. Venez. An bo ndɛ sɔ be nun kpa e. Alléluia. Alléluia. Amen. Je vous salue dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Alors, chers pasteurs, diacres, chers frères et sœurs en Christ, je vous salue dans le nom précieux de notre Seigneur et notre Sauveur Jésus-Christ. Ce matin, nous sommes, mon épouse et moi, sommes présents devant vous pour témoigner de notre gratitude et notre reconnaissance envers ce Dieu-là, ce Dieu puissant, ce Dieu glorieux, Amen. ce Dieu merveilleux, ce Dieu excellent, ce Dieu-là même qui peut toutes choses, celui-là même qui était au début jusqu'à la fin de la célébration de notre mariage. Je veux lui rendre toute l'honneur et la gloire ce matin. Aussi, je voudrais dire merci. Merci à tout le peuple de Dieu pour votre présence. Votre présence, vos encouragements et votre joie lors de cette célébration. Votre mobilisation nous a fait énormément beaucoup de bien. Que le Seigneur vous bénisse. Je voudrais aussi vous dire merci. Merci pour vos prières. Merci pour vos, je pourrais dire vos encouragements. Merci pour votre soutien. Et merci pour vos dons. Oui, vous avez, de par ce geste-là, oui, ce jour-là, vous avez touché notre cœur. Vous avez touché, je pourrais dire, une partie de nous-mêmes que vous ne pouvez pas imaginer ce que vous avez fait ce jour-là dans notre vie. Que le Seigneur vous bénisse. Qu'il vous bénisse abondamment. Merci beaucoup. Soyez bénis. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur bénisse tous les groupes. Je crois qu'il y a des groupes de l'O P H, AFEP Massy, je ne connais pas les noms. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Soyez bénis. Amen. Merci au couple Kamena. Que Dieu vous bénisse. Heureux mariage, heureux ménage. Amen. Le marié avait beaucoup sur le cœur pour nous. Je pense que c'est bien de le savoir. Je profite aussi pour rappeler que le samedi prochain, nous avons le mariage du pasteur Toto. À neuf heures à la mairie du Plateau et à partir de douze heures, nous serons ici pour la bénédiction nuptiale. Alors prenons les dispositions pour nous réjouir avec l'homme de Dieu, le serviteur de Dieu, et que la gloire revienne au Seigneur. Continuons de prier pour que tout se passe bien. Amen. Recevons les visiteurs. Yo moni balẹ̀. Ye moni balẹ̀. Manyamiera monso. Ye moni balẹ̀. Alléluia. Maïso ya ufue Kwame Kwame Samuel Ofindaukro. Osupenu Ansuenupa. Maïso Enia Kwaku Roxane Michel Ofinbeumi. Kwaku Roxane. Emuke Roxane yo lole. Eso eni Andri amwe destiné Ofinbeumi vie. Ndri amwe destiné. Ye ben abeni waka afan Maïso Kwasi Amani Pascaline Ofin Bondoko. Et puis Enia Balé Upo Nadège. Balé Upo Nadège. Elle est où? Nadège. Elle est venue donner sa vie à Jésus. Acclamez, acclamez bien le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Nous rendons grâce à Dieu et il a amiancé. On y est au fouet binga bi anye osu. Oma anga mzukpe nu manyamie rable nga mudi wanso. Ye eni anga mo be okanga mu lo ye obelike. Ye anse be ke nzusa ozu juwa. Nyamie wa we nyozu kplen aso nu nyo. Tamu julo an kan klebe so. Ye binga mo be ba ke be ni etran eni ambla gbale na dej. Akuna ikpanyo le ye ikenle. Ande nga ma so Jésus nu wenga. Ani Samari blind amunguan o aikun. Trombe kwa kebe ko vie sike nde papa mo yo ka yesano. Alléluia. Manyamie ora osu Jésus du maino. Ma ikwa e jaso. Blamu be siesie ble ke eko mama nyamie na ile ase ande kengati. Oma rendez-vous on enviement yele leza. J'espère qu'amuko j'espère qu'amuklele amuduma. J'espère que amuko chamu like. Manyamie ima blesse on pa Jésus du maino. Amen. Et si nyamie prie il a oase et fa quand vous les mort afianti pa et fa ye il est mort afianti pa moi quand vous les nyolier afin aklo sran ma yili ye blam kuso o hakuna obeso o mandenga mo itili mo isura le ma ima e e e nimu Jésus du ma inu. C'est arabla mesou sura le son oti yaswa melievie. Ma quand vous les nyolier Jésus du ma inu. Ma wa weni e nanti nandenga mo itili mo otran ya nwlenu. Afin nzu iti ye wini yo. Nzu ewe kla kun e sange ke ni o ye ya no nzu iti nye nga ye ni ya ya no le. Ra on vle inso parmi Jésus du ma inu. Amen. Yo. Eklo ke ekpe o wura ekuyole e usutra le pata nsan anglo nga ewuru nu aima e ikemba blu ni nyo ye etra e unso o ma Kɛ ikla iduma, oba ni aklo duma, ka ya wie sin. Eh pase i i fluase trafue, i undo na klo duma, ye ikla yole emlamu ekienbo, e mama be sese ke ni, be ni be ma kanga mu be di, ikla ye suko, kienso idilo. E mo mu eklo ke kese ka ikla asonu inyo owie. Faju no swalu do kusule ye ko. Mo me klo ke be nya ba mu awenu. Be klo ke be nya ba mu, ba me kusu be sa mi amo, ma e kla e ya lo. Na e di so ken ikla ma. Kolo kunu, okun like tra no ekun. Ba nga ya mi ko molo, afa me mo nga ya mi fa ko molo, afa kado so fa me. Mo e kla e kinji. Iklo lẹ́yìn ọjọ́ máa o. Nyàmí iklo lẹ́yìn ọjọ́ máa o. Ọ̀hún lẹ́ títì.